Ibwega sana mutegeri wa Meru TV na muthikiri wa Thire FM. Karibu sana kiri mubango joto ya rumuri rwa siasa. Gakurikana ni tariki 18 mweri ni Januari mwaka 2026 na ingoko watogeni ndene ya mubango joto ntukwe rwa. Arikana mubango joto rumuri rwa siasa na twethera tugitirimana na siasa tofauti tukethera tugitegera mantu jaraje githirikari cia county na kinya thirikari ya Kenya yonde na rakutitite bwega tukawatutite bwega na ratutite bwega tukawitutite bwega na tuketha twechambua siasa cionde ira gwithirwo igita na mbere ndene ndiguru yetu ya Kenya. Karibuni sana. Wenda kwithirwo kingwata utererwa Facebook ukangwata Meru TV Kenya, wenda utererwa YouTube ukangwata Meru TV Kenya, Go Live Africa ukangwata Meru TV Kenya. Bandu wenda kwithirwo gintumira SMS yaku namba ni 07489891 hindene screen yaku ukethirwo gintumira SMS yaku kuringana na rwariro tuketha tukiaria ntukwe narua ukethirwa kwi comment wenyo ukethirwa kuri opinion yaku kwenda twethirwa tukimigwa kana ukethirwa kwi kiuria wina kio kwenda kuuria talamba kwa bankethorira bontu kwe narua bila shaka heuna na bagomba kithirwo gitumira no kithirwa ugitwata. Karibuni sana na ngakurika nitukwenda naro twina mantu ja maingi ira tukwenda kwithirwa twitegera kama kawaida nitukwenda kuona ni mbio jongo ithiri twigita na mbere ndiguru yetu ya Kenya. DP wetu Professor Kithure Kindiki haitete atia kwina mantu ja maingi tukwenda kwithirwa kana jara ithiri tujya kiuana ya Kenya ja maingi tukwenda kwithirwa tukitegera kithira nima kana kithira tema ni rumors kana ni mantu ja kariata. At the same time itonete kwina mantu ja kithomo jara tukwenda kwithirwa twitegera ntukwenda narua itonete kwina mantu yetete na mbere ya biama ODM na UDA coalition tuketha tutegera mantu jajau na jangi kathomba jara tuketha tukuthuranite ntukwena rwa. Kwa hivyo ukothire kumaraka metambone nikienda wita na mbere kwithirwo keranire na ninte thonde ninka kama kawaida ndene studio mithonde na geni bambe thonde nabo na kaba watogeni bombe kwithirwo bagiukethia uniri tara kwa urimbita njeri wachope. Karibuni sana. Asante sana. Ndendo kethi ategeri na thikiri ba Thire FM. Bere marito yaku nara umite na wiwo nikienda kwamba kwithirwa kumenya at least nisikuseme Ibo wega. Mbuga kidi athikiri ba Thire FM bitagwa Mathaura Njogu bo bakameme mbije baraigwa muno rieto ba TV bo batambona muno Meru TV utagazite kameme ne miaka 18. Wow, 18 years. Miaka mingi muno. TV nene ntatangaza mbuga when I grow up ngatangaza TV ne bitagwa Mathaura Njogu na ndimitano ofisi ya Deputy President Professor Kithure Kindiki. Ibo bwega sana nituko kuja ututhikiria na kinyago utateka TV ne. Karibu sana. Asante. Jisikie nyumbani. Bwana wakili? Ibwega muno i kanya kabo atwa inko bakedia antuba Meru bonde be Thire FM na Meru TV inkuga ibwega gutwarika aje ikenda twariria mantu diraja ko affect Kenya na Meru na ndirede twaranirie twinde na inkwira my brother congratulations for the appointment. Asante. Itokuwa na Meru ibokora na itokuigwa bwega. Bwega wakili. Haya, ibwega sana mutegeri wa Meru TV na muthikiri wa Thire FM tiongera kana tauro gucibiru wengwa twina ma expert ntukwena arua ukethra kuri ntukwenda kumenya bwegie ofisi ya DP Kithure Kindiki ntukwena arua the right person urokomba kwithirwa agitwariria ntukwena arua ni mtu wengwa umite ndeni ofisi yo Mathaura Njogu bila shaka kiurikira kionda wina kiomba kwithirwa gintumira kena bila shaka akithirwa agiuchokeria na weja kimantuni ya siasa in general twina wakili Kiogora ni mtu kuromba gite kinya wi musiasa na kumenya mantu siasa. Kwa hivyo tuketha tukiaraniria mantu mwanya mwanya. Karibuni sana. Tukiambiriria kirumuri rwetu rwa siasa mbambiriria we Bwana Mathaura. Thirikari yetu nithiritwe thai mwaka jwa katu wijwena kuma thirikari ikujukia power in 2022 na ikwithiritwe kwina mishukashuko hapa na pale of course kile thirikari ti manto yonde umbako yake ta perfect ikwithiritwe kwina mishuko kupanda kushuka lakini kiuwe ukarija mtu ina knowledge ya manto ya siasa pengine thirikari tu umbo miriti maybe rating yeku umbo mea uo isiana yani out of 10 umbo kumiriti ate bele mamba mbiri mbuge menya nyamu litoke mwakegerio utagai rather prevailing conditions. Kambuge mbuga gintu kia mbere ukejotegera kenyure karitha hizi ugatara ki maendeleo ugoti bura tukuthurania mbeca iri kwendekana kurande country yake no ugoti bubu ugaitania wona thirikari iji umea kinya wina ngoga buru umea around 8
around 8 out of 10 nyawe na ngoga buru if you are generous 9.5 nonto gintu kia mbere watara jogoti bura tuthuranirie nya mwaka muthiru nyarekana na ara bajukairia was around 2.3 trillion 2.3 trillion tuthuranitio goti bwa 2.3 trillion mbere ma kiri sheria na wakili agakwira the first charge to the exchequer buthuranio goti bunde gintu kira burita gike mbere imarandu jarabe upwe nacho wambe burite marandu 1.5 trillion era ja twarire last year ujoke wije gintu kya biere recurrent expenditure misara ya litinguge ngali bwo korano visi uchonde 1.6 trillion already to 3.1 trillion no goti bura tuthuranitie 2.3 trillion kuni ukwira inyambere buthirania na recurrent expenditure abo gutonya gifuliza no kuona fulizere mbeta ko kinya maendeleo jari kuona i creativity mbere ire housing fund ikigita gwogo tikire muritinguge wonde omweri itu tubesha tukuthuranwa tukathithia affordable housing tukathithia modern markets tugachoka tukathithia sheria nya nitikiragie kauga accompanying kana enabling amenities ukethera rimwe bukuthithia kinya hostel bukathithia into bingite nyomba akibukuthithia na iketumi ukuigua president thaizi akiuga ata na deputy president na thirikari iri onde creativity u niguirite kwithirwa iri mo kethirwa itukwenda kuona maendeleo na creativity u ni kwija gintu gigwitwa atia gigwitwa National Infrastructure Fund Sovereign Wealth Fund mbeca ikauma igachowa ikiragwo iji ciitite maendeleo kethirwa ni infrastructure ibarabara ibarabara dam ni istima ni infrastructure kenda na ndigite tonya mantu igite meru freezer onto wa thithia na ndija housing fund sheria emechirigirite uriku freezer kero gatongithia ije mbio ya housing fund igeta kibiria sheria ekuga infrastructure fund inyo igeta kibiu infrastructure yuto kugira na creativity ingi niyo ija kiri ugoti bura bugita gwa kiri urite mo kanywe maguta jangari fuel kwitharo kwina road maintenance levy ya shilingi 25 bajukia shilingi mugwanja kiriria thirikari yajukia shilingi mugwanja yauga to monetize shilingi mugwanja ku monetize kuga atia o shilingi 25 ire kwagitwa kiri ugoti bubori temwe shilingi mugwanja ichirigirwe chietae kurea antu fulani batunenkere mbeza cia gwaka barabara yu riu twajukia shilingi 25 balingwa ciao mugwanja monkalire ikathira na interest ciachoka nacho ciareta tubesha tukuthithia barabara around 170 billion mbese yu ketumi kuona barabara imwe irakuamite na ikenya ire yonde iciambiritio kuamuka riu ukuona ka barabara igagutongithwa na imwe ciakuamire nyatigita rira thirikari je President William Ruto ali na Professor Kithure Kindiki ciakwamire gita ria thirikari yao ya Uhuru nontu aria nio mantu jambiririe nio mathabu ja mbeca ciambiririo nyira thirikari na nyenene gita ria thirikari yao ya Uhuru una nduka metarira creativity uyo ndethithietie kiomba kuthithio ntu na kiuthuranagia mbeca inini na mahitaji jaingi yu au no miringere 9.5 thank you 9.5 bwana wakili yau ni maoni ja bwana Muthahura au wake yaku general ya musiasa thirikari mbomereti indicate 10 out of 10 twariria thirikari ko ya mwijiri tubati kwariria ya mbere ni executive na ingi ni legislature na aratu na parliament national assembly na senate twategera woni nkarita arep thirikari kinyete executive ambaye 5% yes non to 5 kume 10 over 5 I'm sorry kujita gotoba ukaya kugenda so mbere kwena too much wastage inyethera twina ukona kwena kuga budget constraints bando gantu kau tukona kwena too much wastage from political class kuthithia mantu jatina priority na jati kutetheria mwananchi anko example Saturday imbije barati rimene Sagana launch na iturona tubasha to trend anto 17,000 banenkeringi ithano that is almost 250 million
iyo injira tumba kwithira twakite so muthaura ariuga na kunenkera thirikari 9.5 oni ngutegera kwina too much wastage from the government na tena there is too much corruption from our leaders na bakethira ibako overspend bageta beyond ara nini okethira mantu jara bakuthithia jama ingi ja gutuma ukona there is too much wastage from them na ukaigwa kwina scandal nyingi chikwija kumenya kwina ingi tha yijirite NYS ekwirwa 6.5 billion chiurite 6.5 billion chikaretwa chika injectwa Meru County twithira twina njira kwe komichiaki so kirutererwa executive ambaye 5% Five out of 10. 5 out of 10 10 yes no ro approach le kugo woni penyerete ku deal na percentage and ndenge kuithira ndina area 50% and wejera umire from ikomi ikuona ni ogwe na ro thomere campus lecture ibabu imono bakoejanga ni nike Injeri weze alafu weja kutegera parliament ndemea 2%, 2 out of 10. 2 out of 10. Yes. Why? Disconnect yere the 20%. Disconnect yere nene ina wananchi. Na nkwenda kurifa ke article 94. 94 ne create functions chia National Assembly. Na National Assembly ne ithere replaga oversight law. Iriuga one of the duty nini function chair National Assembly equal represent the will of the people. The will of the not the people but the will of the people. Yeah, the will of the people abunge beto babati kwa na kirato kwenda. No kwa na ruarua kwa na finance bill ire koroketwe. Abu wananchi bakwandamana na Gen-Z bauga this bill etebui. Beta end ba korukia era ba korukirie no kuona kira gya karikire wondu end tuambiria kwa criticize toraga ana betu bainge ba agent then tweta ntukuijire tweta State House president yauga atiri aku ikenda tuambiria fresh aku agwita bill eu na amechokia parliament fresh ikenda tuthithia pare wao tuonera bariringa makofi no ande ba representer ora tugire article we Kenyan Constitution 95 eriuga you represent the will of the people. The will of the people iba umele kodithia demonstrations. Na demonstration is something which is secured ke Kenyan Constitution. Itukerwa nanto no banda manelera baigwe mantu ija kinyere the opposite ora betite. So babu borero mantu jaja tibui. Na wije constitution yetu create opportunity ya kwethera kwena public participation. Pako ya public participation baretere antu bao bibaraka bao barega kuthikira ground. Tweta kurus citizen tweta kurus ntuku kuthithia functions ire wandikirie ndo kathithia ora gutibatere. Still parliament yewe te kuthithia oversight ke executive. President executive kuma ma ministers bonde babati kwithira baria ja summoned kwita ke National Assembly. So urenda kumaanisha kukia kwithira kwina failure and paratu bati kuloma mangala ini MPs. Ethira kwe antu very empowered ke Kenyan Constitution thai i parliament. Parliament niyo ina inya nyingi go summon president yakamwirari. Parliament niyo omba ku vote down inya agenda yu kuiwa chion the president enayo kanega improve. Lakini baba tiko chia opportunity toigirwe renge ba Junet ya parliament yakauga bokira batena nkairo tokens what they do korobi. So korobi kwa hiyo banengero embecha na ugete happens on dwind kunengero ambecha ikenda beta baswing ojo lakini yeto ete batiko ethero leo no to go igoko thithia oversight kila kitu giokarika within the nini. In fact okay ya gotaka constitution boega inya parliament no is some oiga summon inyanto ba judiciary no is summon inya chief registrar komuria eleza kiki na iki. So you see ara parliament yeki constitution iki iguru mono kwithira neko nini lakini batiko exercise that power ore batere iro kuigwa kwina failure na disconnect na tukone na kira gitumite abageti independence kwithira batena uru bakuthugania
beyond biu biao bo bathugana ya mbecha bathugana ya ura bagen power family yao baikie kuru bao Dubai pedre bena tumwari tunini aja bakamate baikie sijui Mombasa ubone limo bena that is what kwethira kwena disconnect na ito kwigwa tuthuri mono National Assembly tabatu nontu kethira nego function bwega president yethira arithitha ya duties chiawe buthongi mono. Okay. Tukichoka kiwa bwana Muthaura ikwithiritwo kuna a lot of promises kuma kiri mutungiri wetu Mugongo nethiritwe kuna promise nyingi muno ikirite antu na ukiotegera promise ira thai antu babaingi baraba kuga promise tomba kinyanira bado promise igi nezi tomba guthire kinyanira pengine yoro ugwa kwina njira irakwami na thai ni kuoneka njira ici ambiriritie gukira pengine no mbe kwithirwo clarify mutegeri kana muthikiria Othere FM arathikirite baraba gutiuria ya B no kwithirwo kana ni mbio jongo pengine mba ikwithirwo iraretete thina kwa tuka kwina mirandi mingi muno irambite kwithirwa igikwama bombero thina iria nene buru no mbeca. Okay. Maunda kwira. No mbeca nontu bagikuruka bambere mauri jokethira kwina nyamirandi mingi ikwamite rekana inyana ikwire ukwenda kuthithia ikwamite na mutegero goti bura bukuthuranwa na nare bugwita bunde itu gutigiria mbeca no mbiche maendeleo na iketumi ukuona bakiambiria mwaka jwa mbere mwaka jwa iri kiria bageragia igu stabilize no economy itigai na inyo economy yongo no ikuinya mwananchi na aria kugita kwethirwo cost of living ire na aria iguru kethirwo ibia kuria bire na aria iguru weja kinya beterori ire nontu nyantu no bakaraba kiuragia beterori inato gwitana na ethirwo antina ngari kana pikipiki lakini ukorirwa most of the manufacturing ithithagwa na machine cio tumirai beterori ire beterori ukakamatithia pikipiki uthute matatu uthute inyo kethirwo tina ngari ko beterori ikeja gwitia yaitithie into bingi muno birio utikugita birio inya wango utumaira beterori utumaira onto ethirwo manufacturing ikenda fuel na kinya stima iji ukona ikimurika ciatua gutarwa ure bukarigwa kwina component fuel kowe wona ria fuel itia ria beterori itia itithagia winto bionde na ndiba kugeria gu stabilize beterori itiga gwitia ore itagia warikana kwa ara kwa miraini miraja petrol station ngari ukethera na bikibiki ciarite raini igitara thirikari iji gutire kwa rora inja ire mberema uka make sure supply wite kwija kigitata ikigituka maguri kinyajo jambire gwitia na ndije na mita ja kinya tenara jari gurutene weja kirinto ja bye kuria ukethera inya binto ja mitu micere bira biatura na ari guru bukwinika so bukamba ko kira thirikari ambire kuthithia kia mbere itake maendeleo igu stabilize economy ichoke kiri factors ira ti influence economy nya choka make sure menyo ga stabilize through them kethero ni into bira bu importa uka make sure a dollar is stable na iri enough nundu kwirore yakinyite thirikari igikuruka kinya bara bareta into kuma ome nundu kagura into bira na dollar utigura na mbeca cia Kenya dollar iri kareta thina mwanka bweta banki na guchwa dollar bukethirwa abu kuthimirwa rationing urona ore nya into bireta thina supermarket ukerwo utigura nkuruki kethero imetuhe na thina utigura nkuruki ukerwo nya dollar ukagura na riu urenda kureta murigo shipment nene ukare ugichuja so batigira jau jonda ja kuthira uchumi bukurungikwa bukurungama na nditha iji irio botegera bwaga mantu ne jambio ja maendeleo nandi so kuri promises ire nyingi chieki cha maendeleo this financial year na next iri kuthithwa cha maendeleo ire nyingi riu ringi chiari ku stabilize nundu kinya mwaji akeja haje tuombi mbere bugita bure daktari mbere bo ambiria kuga imbie kugita bure ku muchumbura bombo stabilize vitals chiawe bubuka make sure through pressure iri iguru ikwinama ethero isukari iri iguru kana nthi ethero iguru iri ikwinama ethero inde gwitia riu na ndibuka ambiria utegera imbie gutumite sukari iri itia na natetitia kairi imbie gutumite pressure iri inama na natetina makairi na ndimbere mabibu biambire stabilize na ndiko promises ire tuli na nditha iji focus na ndi ne remain nontu jara ja gutigo chumbura focus main ire ona ndi maendeleo ko promises ire nyingi chia make chia maendeleo nindi chietete otimizwa lakini nio kinyo unda kwira
thina iria nene no yugo kugira resources na ikio tumi kuona iwi gijatia infrastructure fund na sovereign wealth fund ndu na ndembe zichionekana thina menya national government ikathithia barabara igachoka ka make sure mtu onde na stima igachoka igekira ruji rwa kurima na runa ndi tugatigana no kuona nyo mbura tene tuga mbura yure thru mweri jwe 10 ntariki mweri jwe tariki 15 ndio mbura ikura wena tweka kalende murungu mbura ai murungu na change timetable murimi atemenya ile akanda ndu no menya nyano hande ito tariki 10 tariki 10 cia mweri jwe 10 nuntu ekaura 15 ebiethire nthi iwichi kethero ire mpempe cia mbere na yumu ga ujo mbere bukarija hanjo mbere bugitate buthirie mpare ugira gitete bure lakini handi nye mbura yuchi ya very erratic nambi so Kenya nuntu is an agricultural country tukarega kumenya uria arimi bara bakarima nuntu nyoga etokera antu bara baingi are occupation batu kwandika gintu occupation ukona farm ibo baingi arimu bakai journalist bakai wakili bakai farm ibo baingi so kethro this is an agricultural country no mwanka o make sure ba ko gwathania rujoro kuri mauru uti ungi na buno infrastructure ire fund ire barabara yu nyache ire chereri barabara eje nyache otekingi no mbesha no infrastructure fund yu intobire ne sovereign wealth fund ne go tukaria against shocks jari yehu igagwa mpare kwija corona kwija bukethera kwina mbesha buikite chiobukaria na mbeca iu nayo ikauma na ara kwina beteruri Kenya na ara kwina maiga ja na dhamana yo tadaraka kwina maiga ja maingi muno ja na dhamana nyako kinya iciolo nyamero imigagwa chiku yo na ara oigirwo muchunkwe je kira game reserve enda kenda nyomo iu ikario tonga bura bwe muthetune ju na nyako ina ange ugeta ba ikolomani ukethera kwina na ara kwina gold ya kurigaria so mbeca imwe iri kauma au icho igeta gwikirwa kiri sovereign wealth fund ikare au toja kugwatwo icoko ja mpara untu jana ndigwo kwina kugwati mpara mirute muno lakini mirute no tigana aria kwara muno lakini gwe county imwe iri county ite kure 5-6 iringe kina inyenene so gukethera kwina sovereign wealth fund ire na ekagitate ga cushion bau so thaiji nandi nukuona mwaka juju tugenya juju kalenda kuma thaiji mwaka December thikari gaitango genene muno nio like saying no mwanka MP ba mitethie no ntunio that ukigwa national infrastructure fund no mwanka ikurukirwe sheria eyo sovereign wealth fund inyo kenda sheria eyo ko gwa gweta MP kinya bakende kana baite ngugire ri yao betikirin ko kuire kantu kanini still kwe maendeleo tukija kiwa wakile Meru wake tukiambire tu for example uterero bore inkona kwina promises ila president ombete kwithirwa agika like for example no wete akaya na computer kana rimwe rutero bore ICT hub in 9 months no wete akaya na 1.2 billion for electrification tamaking of Kiru Katimene and Gitoro Road bitakinyanira Kigania West no wete akanenkanira itanda magana jathatu ya hostels na hostel a new bus for Karumo TTI 10 million for Karumo TTI lecture hall 100 computers for Karumo TTI still hospital Kirua na Rutero Tigania East na West sorry no wete akaya na 150 modern market at Kenjai ewingutikia no kumenyare hinyirite 300 computer pa ICT Rutero Tigania West 20,000 title deeds kuma Rutero Kare construction of Kiridine and all that na Tigania East na biayo na Igembe Central na biayo kila yana a lot of provinces ni Meru wake na ntoba kuthoma tionda no thinkona cio mwankara cia Igembe North Igembe Central and all that na okay yotegera kiri interview ibikai ndabi kinyanirite mwaka thai so the question is twina finance year ya 2025 2026 na 2026 2027 do you think promises each on the Meru wake then tiyo and the whole Kenya president yakomba kwithirwa agikinyaniria promises each on the within budget ijire akiririo ire itigarukite tutakiri siasa bwa mbere menyi mbije nyimwe na fulfill as we talk ino nto imoja stima imbije Meru ne budget stima na stima ichiendete gwikirwa various parts ko promise is an ongoing process again to te one thing again to get papa
igintu kethero istima na gwiria tena stima bukambiria gwikira muntu umwe baire pathatu bwitite u mwanka no yunkomenya na budget irio na basi jeu gutare karu mo mbijini nenkaneri in fact getura guchwiro ire gaikua kokethra kinya ire gaikua terete karekira go ire gaikua na ndi nabo anene baihirie uri gwe makwara bua kuthithia kiatho giki ndenda ya kugitate yunkomenyereho akauga hostel inyo ni wako hostel gonto kuingi muno na ile anda affordable housing so no ithero hostel itero jure ndene gwakwa ja munda ibane kanire ndende atha tingo gwirete kumenya thirikari itithithagia into jora ugomba kuga gwaku nkuongera tuchuburia tu ukiumaro ugachoka tuchuburia tu nukuona is a bombere ma no mwanka gintu giki gikiro ki budget either anu budget kana buthithire supplementary bwari ke gwikira gintu kia budget bo avail funds bo avail funds no mwanka buthithie tendering process na tendering process inda ja muno nuntu mbere mano mwanka bo advertise mbere mano mwanka bo karende experts ba that field kenda bo come up na specifications ira bo kwenda kedro ibarabara kedro hostel ayu bo advertise antu barombe ba apply tender iria bukarende buthithie evaluation kuma technical financial buite process hiyo on the procurement ndio buone company ine kubwa kugitate kwewa tender hiyo buchoke bumetenda bumetenda niona ndi yambirie mobilization nambi so is a process jana ndi bijanto wengi bakoria ni the bridge ne kinyetie ino ndu ganye president ndu munene onde goro ugakintu augakintu gigakarikana runene lakini wakili will tell you the architecture 2010 constitution no one is above the law kinya president wengo ari under the law iyo ni enjoy his immunity cha kuraga kuthitangwa riu ari gitine au mano athitangwa mantu jariku jare so na ndu kethera kinya wengo no mwanka thingate that kinya uganka abonenkera ikuonania process iu ni ndeyambiria na the process iu kuma riu yambiria mwanka riria bona gintu kiu o wiki kunenkerwa it takes time kinya akauga ambirie niyo na harua bakambiria process iu kuma mwambirio bakiuga ba identify contractor na nenkerwa na kagintu na kiujura nukuona na kiujura na bwirwa na ndi hostelira president abwirite ichio easy it will take time so iketo mibamona bakirigara menye gitare moi was more or less jamurungu let there be light there is light ile itangu hiyo lakini katiba na 2010 no mwanko thingatire sheria na sheria hiyo china igentu na gitare areo utumba ku advertise ranto tenda na arua obera turinga rume go apply for that tender rojo no mwanko ba reasonable time otherwise wagiri agakwira ntu bakageta kotini barabara interested boga tutaero reasonable time ko buchoke nyabo koti ire burungi ke kairi ibwire na ndithithie ni process iu ina fair manner ko na ndimwe the video kuigwa president atikinyaniritie ikwithirwa bimwe tigintu gya kuthithia na runene igikenda processes legal processes ira che laid down na constitution anything otherwise ikitumiona rimwe ukiona kinya sheria imwe ikithithua muntu ageta kotini akagweta thingatire process no kaigwa koti auga ni rungi kwe ni chokwa kairi ithingatire the right process so kinyo president atikwenda gukara akithithagia atiri Moi had a very good time na Kenyatta na Kibaki iyo kinye gita ria Uhuru iria thani ria katiba njeru kinye ruto are operate na katiba njeru ikethirwa atitheki katiba menya aruma kuga gintu kigitebura gikanenkanirwo rio lakini ande no mwanka thingate procedures iu watu ira antu bage patient this year na next financial year icho miaka ire into bire bingi biko actualized ko bagitebura na thirikari ni kumenya inyo miaka 5 ikithira 2027 ikeja umemakira na bokame makira against promises ira ekire ko I can tell you tutiko mama tugichwa gore promises iu chonde ikagitata ikaujurua kenda tukichoka kire antu tuchoka tubera itugite ki tuthithitie ki kinya tukethura turemeri nuntu ti muntu gwata 100% nya genius ni gwata 99 kana 98 o boi bwaremere na gitumi ogwa sawa lakini tukethura itugwete tutakuruka gwita national school baada waziri tukija kwa wakili tukija kwa
bottom up slogan now turene now ground no tuko na nuita ground mono imeafikiana kulingana na wewe ama tumefika hatua kuna hatua tulingite kintu kia mbere ampambiria kuga wananchi bathuri na mbuga ikio muthaura kugeria kueresa araba umite na araba kikinyite thirikari etonyera maromba na gutu promise mantu jamaingi jara bakathithia baerete mwananchi in bottom up uria kwendia sukuma arugure nduka uria kwendia nduka arugure supermarket uria kurugura supermarket arugure ile nini igurure supermarket uria na bonda but botonya itaka focus ya umire kibo betava focus na mantu jangi cha te akinyera ki mwananchi na joraga nkoro chia na inchi mono so arende na arampumete ta narwo kuma ma meeting yo jatano ingo kwira wananchi bategwire twithirikari wategera project taiwo kugira tajerewe gitoro kirua nini gitoro gitimene kirua ni inya ki budget ene ga dekiri elera chia kairo imbuga chia yani njero thate chia meru indo terambiria kuthithu niongo kwira thira budget ine na budget baraba kuruka yani MPs na ni hii mbecha kine kitengo kia mbecha kifurani the next stage kira MP beto babati kwa baridi idaya ikuthithia oversight igweta kuria nikitira thithu kwina Minister of Road and Infrastructure bakethira rionde ibakomwita bakamuria njira yetu inekinya ethira itukuigwa te umbasi ni eja ni mbija beterete 2027 ikinya ikenda beta kuringana campaign which is very unfortunate ana kwethira bageta maguru MP eterete 2027 ikiambasi na iguri na irio so bottom up itiakinya na ni bakirire kinya muthora ngweterete atwira bottom up endo emenya no umire bottom up kio inkomwera ibwega lakini ideari tutiari tuthithia muthaura kitwari twinde kwerigirite nkethera na inya ugo itithitie ngari nene no tuimite from gwitithia tutu nini twitia lakini tutiromba au ingwitikia na ingo appreciate challenge you tugira akugira na ichikuonekana but iwite go prevent kuthithia program taira ki budget within the budget etherichi bitari ni batiko akwa ile janita iwe kirua ukethera kwethera kwika budget ikethera ni gwaka ngwara kai nini lakini kwina wastage ireka urega tuthithia kutona yo inkurira wastage tinya ki national government kinya ki county government oni mihaka mbere governor tao wetu Meru na nkwenda kwa in specifically no mantu ja Meru tukwaria na nini no urona ikwari na a lot of project ira chiethera njira ronde chire akawa na yu ichita mtu kuma nthi no twethera iguno akirwa njira bonda kwitika rereta ya repairs lakini thai achikiri ntiji na mbecha chietu almost 15 billion chigweta utikyo gigukarika CDF achikiri utiu kumenyora chiokarika so kirage karikite na aja gwetu na giki nini na itukwenda gutuma ki office ya deputy mwere antu betu tingo gibagwitirwa ituthuri na taka rute mwendete okeja utegera kithure kidiki imtu etu na connections na chietu mono aumite aja Tharaka kanicha arita oira tugwita athomerete orera mathomo jara tuthomete so itukumwenda lakini na ndethera batita ngugibethera iba gutuma tuigwa twina office of deputy president aja turigwa taka inyo tio twio no ndwethera barabe na bono ntobetha bakugia kuita kugira project kiwe barita kiwe kuita kuromba intobie ubiao okethera mwananchi no ntoikirwa njira taiu chitio kinya aino kwa na MP ari ja ndege rionde okethera MP na gwitithia ngari nene rionde ukamakana ndiri
wetete ku represent your family na biu biaku kana wetete ku represent the will of the people tora nkwirire nguge mbere MP ere ndikige constitution is to represent the will of the people. So bottom up ite achieve kana no kuigwa ibara shift rengia ba shift itengia na ndeba iketie Singapore Singapore na ndene oto itete tutreka kwira tugeta Singapore Singapore iga kanini nita kuma Nairobi monkathika ko igakinyete antoa ega lakini nandi batu inya turenge kuma bottom up urenge gotwikia Singapore utitwirite ayi nandi turera ndi Singapore twetere muthora ga tu explain njire tugetanio ntije hato gakinya ndauga kana ni here akuye no twabati kuna Egypt tukauna Egypt twakinya kana lakini nandi turega Singapore abo kamberi nyo twikira map ya Singapore tumenya na ara twitite ikana tumenya direction twakara kura tumenya watu achoka ntingo watu gachoka turite na bamabaurira na utu na utukwirwa Singapore na nti uromba mutano chiethera no akaurira nau batu tugatigatigirwa tubategaira naja bwega. Okay. Bottom up indi mbere nyamu chokeria kia bottom up amwire mbuga mucemanio jure jurari sagana jurari mucemanio jwa kiama kia UDA. Yes. Ti mucemanio jwa thirikari na biama I know council knows this biama ibi benefit from gintu gitagwa political parties fund. Kiama bunka kiaringirwa kura na kibekairwa threshold wang'ania kura ing'anona bona mbeca na kiama kia UDA kimokea biama biona mbeca nyingi muno na kia ODM no kona cheupe bakona chia biama ende batikona chia kuturetera maendeleo lakini impije kisheria biama bionde ta UDA komenya ne kujukia kwi mbechi nene mono bwega kisheria lakini ande ugachuria kiama gitikwa kando ni twambe tuone maendeleo no tuito kwenda bottom up ndio wakili ndio sheria yake iro na thirikari emithire nuje ne bakarega kunenkera biama mbeca bakwirwo bakugitate bagwita against the law na nyago nuje nyago batumba kuthithio utiga ugite na ndio sheria ne emendo gutwike kya motikio gikagitate gikona lakini ithiro sheria iriwa kya makiona a certain percentage ya mbeca iria ciothuranua no monka kinenkerwe na hiyo sheria yekirwo tene yekirwo gitare ya Kibaki githikirio yekirwo that law tuka kaithe nandi kiama kethirwo kina tubeca kiigua kunenkanira mbaca no ntubwa kinena kinenkairwo gikuria kiama kethirwo kionere ukiathithirie sagana ne ugi ukura na imbeca ciakyo na ikinenkeri giceria menya nyale muntu omba kubanga imbona ndona mukurungi uri ni bawe twendete kuru muno na agura nyama akagitanga akauga ire wenja na ire wikuru na mbua kwa muturi ukuria hi bia wenkima na matanda lakini utemwira nyamere utebwirite kunenkerwa kuru no nyama newe na kuru newe na ndinya UDA bale member bayo na mbeca ichiayo gute manto jo thirikari na tukija ke bottom up iri implement in very many ways na I think na ndeba tukuthithia tuguita ngugia thirikari muno tukuthithia communication na tukera thirikari ogintu kira kionde bukathithia kia bottom up bukiambiria bukauga kia bottom up ino kenda anto verewa nuntu nandi ngona anto bate kwerewa bombere ma ugatara kinya igu kuigwa igiakwa modern market ire yakwa kethirwa ina kuri nyaimu ire akwe kujurana ikethirwa modern market ina anto bakwenderia into anto aega bugachoka bugekirwa ara anto kwa cold room ja fridge ara bugeka into biria perishable biria biuma biria bigogwaga bia karamo no nyanya sukuma mbi mboka yutuko warakaire bugeka au bugachoka buena kinya bamami betu baikuru betu barabena twana tunini buena aria kana gakeja gakarau school kandike au akarau ugo kenda gioke na kwena kinya room ni were kethirwa ina internet ya these young people baraba kwenda chiritwa kazi mtandaoni so online jobs ire chio ndaire bomba kuthithia kwina inyara gukethirwa kwina facility iwe kuthithia u muntu uri uratandika into akiringa kwaura kaurirwa kwara karirwa agatonya thoko teu iu bottom to up customer uri urauga atia uri ntita kugura into bitandiki ndiaria tiri neria kana ntakeneria kana bikuringo irio ariria kinywe
akwita kugura ariku kou ugukiria mu biashara ore ambiria kwenderia inyawe kuma bottom ambiria kwenderia itonga bira bitegura into byariri muno kana byuriri muno akinya na app no kuona so bottom up iri happen kuntu kwingi muno nyote era launchero the other day ya youth mu youth kijana ndai barena inamire 18 to 29 years mbate gwitana ndi to 35 youth constitutionally 18 to 35 lakini bariuga 35 inabatiwa kuma 29 kuma nande kuma thate gwitio u aba kuga mbuga u akethirwe na kainya nuntu u bottom goto goko mbura kina bure nande turita bottom na bau ya pa bottom nande bari lower bottom 18 to 29 muyuthi u ari nenkerwa ciringi iria cionthe akanenkerwa cumulatively ciringi 50 cia kwambiria biashara na gintu kia mbere kiria bambaniririe nakio ibwambirie mbere ma buchwe ne buri antu bara bena interest tumeni application na bukiuga ya idea iri kubwene ya gwita kwambiria biashara ugo kwa capital yo bari kia gwitwa through the process bakathithwa shortlisting kuringana na ideas iria bena cio baka identified bakajukwa riu bakathithirwa training nuntu mbeca iria thirikari itite kunenkanira mbeca nyingi muno na itina gucokia nuntu muyuthi unure uri bottom buru riu utira andu kwewa i grant mbeca ugo nenkerwo ticokia lakini ni kwenda utigira mbeca iu ugutumira na purpose ire kunenkana iro wambiria biashara kana ethero wina biashara eku umitithia from bottom umikia up bwari ikio thithwa training embere bukathithirwa disbursement ya nusu mbeca iu kiri mbeca ire nuntu inyo nyote iu ni kuritana culture saving ngiri thatu igeta ki saving wikirwe 22 wambiria kinya mahali thirikari yethithia follow up yone wa kinya na wethirwo wendere no enderete bwega uringwe ingi 22 cia kuringa nje ki biashara ucoke ngiri ingi ithatu ciete ki savings ciaku na thirikari iriuga u itikwenda inya kethirwo no terere primary no terere kana inyote ta cukuru e muntu kana no terere secondary kana utina degree kana utina certificate kana utina diploma no apply ni untu bwaye nuntu mantu jajangi jonde jejaja kategera antu bara bari up te bottom ukerwa nandi kethero itukwandika alimu withero na alimu kethero iba primary no mwanka withero witite teachers training college kethero iba secondary no mwanka withero witite university kana at least witite ya bakaguma bara bathithagia diploma ugie employed ya mwalimu secondary so no kuona muntu u ari hapo nuntu gikithomo ari iguru uri utakinya cukuru e muntu kana uterere primary kana uterere no menya ntu tekari mo batemenya ntu uigagwa guta cukuru ukathugania ni irema kwi muntu inyo utere ikwaga bici very true kwi muntu utere mathina ja maingi muno tikwenda kwawe na bamunya bare antu babome muno lakini gwatuika challenges iria ciari kuma icene igita riu itamurekere athoma ino ntu antu baingi baigo muntu na tere cukuru bakathugania u kindemi tibonde kubo batere so nandi iu ni gukiria muntu from bottom to have omukiap nkuri kiuria bwana Muthaura mbere tutira umaruka umbija kuulo kiuria ki ndebo gwa kwina ngiri ithatu muntu akugitwa igita ki savings na ki second phase pia wanenkiroka gitwa ngiri ithatu igita ki savings ngiri ithatu na nditu ngiri ithandatu muntu wenenkiro in second distance I'm guessing ngiri ithatu hizi ina igeta kana na tomba kuthiro ukia assess mbeca baadaye pengine mbeca iu no ciaku kiri poto nini ikonanagia iu savings ciaku so at some point na kego gwitana tiu haki kinya wenderea nugwirite kuenderea gusave ou nuntu culture saving bagwitano at a very tender age ukona wona kintu ugaset aside kando watwike iwi savings ugaita ngugi na ingi kenda kinya rire gikoma kinya weto thuguma wona kabaita jukio wikire o au kairi kwire mumbuga biashara igeta nthi wija ge savings ne ringenje ki biashara iriku iria so nande ne culture bakugita atia bagwitana ntu no gategera application iu ya nyota bari mikiro uria nginyoke ja kwithirwa iu utinange gwita nyoke ja kwithirwa wina freezer kana iteta nau iu mbeca icha nyota na cha biashara ria witite gwita kwa inya withirwa wina irandu ria Hustler Fund thirikari ongona no ene kana ira Hustler Fund ite kugita ariku aja iu icha nyota we wathugumo kachoka kuria Hustler Fund kinya Hustler Fund ongwa
yari bottom up lakini antu baba ingi aba mitumire bwei ntu thirikari ukuruka uri antu baugaga utucokeria guoko ituramiringire kura kwi muntu otonyere asla baba ingi ntu niyo yambiritie niyo thirikari niyo ntu of course na machinery yao ni kugwata nemenyere antu baingi beterete banenkerwa baura kwi yambiriria kunenkanira mbeca inkai wanenkerwa inkai ukaura ciaura iwi inkai cianenkanirwo cia bara baurire bara bomiririe wae wa iwi inkai ukarea betere bakiongera gwa limit yao bakiongera gwa mbeca iria bayejagwa mwangira thaiji asla fund nenkanirite 80 billion no atara Meru County nenkairwa mbuga mbeca mwaka ni around 10 billion then go to 12 lakini 12 irira batarite kinya ile ya conditional grants na mbina ile nyingi iteja kwa mbuga 10 ijo bona kwa atara 8 billion ikuona ni ija allocation ya Meru County miaka ngana miaka 8 billion na kiona ateni miaka 8 so no kuona is quite a huge na kule antu bakuona bakunenkerwa kinya ya asla fanderea mbeca nyingi muno thaa ino ntunabo bambiriria 500 jau kana ngiri eu bare aboega beta bakiongairwa cia kinya ije so kule antu bakujukia ngiri makana ke asla fund no me asla fund itiura ginyo urethirwo rikiri CRB ureteja bank thirikari ukunenkera mbeca eu ujo ndeno mbio tutara no bottom up antu bara bakathithirwa njira irie cirakua michikuriuka na ndi gwathithirwo wambiria gwitira ramine na bureta ira tirine yute bottom up ukeja gwithirwo barabara eku ni irari njirene gwitiri na I mean munda jwa kujura njirene gwitiri na ndi njire ekwera mi valie gwitia ekuma bottom yitia kuriko up na ndi thirikari no uri antu bagwetera rimwe je ka thirikari keja itarirwe 3 2 1 uge bottom up uge na ndi kyo kionka kya bottom up I think okay akuthikira kuringana na antu urabathwanagie kana urantu bajukirie bottom up imbibitu baba ingi bakiwa president na turitaga tukira mbeca mukone na tutekirwa mbeca izi mukone tutona twigiri mbeca in fact baugana ndito itwaire nkia nkurukia ora twari nkia so in my viewing tuanye pengine antu bajukirie mantu ja bottom up iri urokeje pengine kethwa na kabiashara gaku kaningwa njeki ugokiria kabiashara karaka gokira kumara kikwendia mboka ira ugaita ite maybe kwendia maybe kamutumba kana kinyangu cia nduka or something like that then na ndiro kezo bere niliwatengenezea barabara na ibo tegwetera teri ne barua ya wika wainda kana maendeleo zara pengine tukiona tu either way so I don't know maybe ikwele wantu batelewerwe kana ni awareness ita creatorwe kana ni bijojo ngono mtu atako expect ibarabara athithirwa then agokirwa ari expect thiri biashara rewe na ringiro nje kiokira na umire arakwa akwendagia kaua aitia kuthigire kauteri kawe something like that na ndi mbuga ine ngo kwira atiri ndimwe ni uria I think kinya siasa ciatonere ogo muno especially from opposition ibo bakira kwa bottom up imbi of course ngugi opposition ikuja kuangaratania antu na ipo batekerewe imbio bateke gutwike basically igo penti thirikari ja inefficient nyongo ya okaenda buntu bo they are an alternative government so kinyari mu kwejere na a lot of misinformation yari imbio yongo bukwenda kuthithirwa nonto ja ugeta actually you'll be shocked ugeta kiri poto ya Asla Fund ina component nyingi muno che gukiria biashara tinya Asla Fund ake tikinya nyotake ina ndoni nyingi muno che kwa biashara na nini iko chini na yuno njire gukiria mbio antu bau wenda gukirua na ndo kwira muyuthi u 18 to 29 years ari inya thimwe u akona you have received 22,000 geta kinya Meru County direga kinya Meru County no thirikari iri implementing phases nto Meru County Tharaka-Nithi na Embu itakinyirwa yuno thirikari ge class state counties muyuthi ari inyo u akona you have received 22,000 na 3,000 igwita ki savings hiyo te pesa mfukoni te pesa no menyo ntubu bubu nene mono tutukurega baba kuga o mbeca imwe ikaura
Yes, menya utumba ku guarantee muyuthi uyu ayo 22,000 hizi ageta pengine invest kuruta biashara. Baba ingi bageta banywe yoro one balithia silafani. Baba ingi balitambe chunya thakari kanini ko wa kan test. Test ya yo ndati 700 nkwawa. Ukagwancho ka 700 ka. Uchokeria nkatho ke kumathirantu. Lakini bara nabo bachokirie 700 bachokia akachoka chokiu aitithirwe ngiri ya matano ijiri ore record yekwe kure abo kugitabura ni limit yekwe kugitata igwita igitagia na kure antu kinya thai bakoya ndoni cia ngiri magana kia Slafand oyu na ndi mwe iko miuronera nyota fund mbere baba nenkera mbesha mbere moreta training muntu wa Slafand no yarumire onenkanirwo u na yeje gitare siasa yaringwa ne siasa raira ya nyanto bakarea bajuki na bakarea utukurikana raira bakiugo na ODM ikiuga bajuki na bakarea kuna ndeto bajukiria buria muno lakini bara bajukirie no mpambirie neo na tugakorania neo ke biashara iba baiterwe bautoma na baikwa api Slafand na kinyanyota na ndinya tirun ali i grant ure wangiri 50 thirikari nete kwiro chokie nuri mu youth 18 to 29 years itukomenya of course ingobwira hinya mbere twijaja the surest way ya ugo kuendelea kurithia ngukwethora wina cio ikugwikithia ukagwikithia na gwicho igakomoka na gwicho ikora na ginya kiri kwire igakomoka kuri tuchui tugakwa tutakura but the surest way ugo kuendelea na nguku kuthegeia nguku tutarari ukugura kuthegeia nguku ciaku kwa community ingi wikire imwe ugwikithia 10 igure 5 6 7 8 ethero inyi kinguku ki responsible kirekes ki komora inya tutatu lakini utekua nkoro ukauga atiri ukauga no mwanko wikirie kenda wendelea kuthegethia na nditu gwitikia bano ntu ibaritani ire igakomoka icho nyingi na thirikari ikathingatia bwa kinya bwenda endelea kenda ejo kuongera ire ingi so wethro utakomorethie tia kwiro ne kero tia usage ire ugethro no nywire ri utaikirie biashara ne thirikari ejethra no kundire itumbo kunengera iwinge witokunda no kuona kabanye nenkeri uri nya Biblia wakiri na kumbira ri tukwaria kinya Biblia yauga bara nenkerwe ziringi 3 ciari coins 3 umwetere umbekera uga we no kira ciura ungieta onjorithia ungionjorithia zaidi ure wethirwe no onjorithirie ciauma nyingi babange batunyirwe anenkero gokinyo ure ukagita bure ukanywa kana gutwike kabainyi nenkeri bariku bau bange bakomba kwita kwendereria biashara wakili tukija kiwa githesema nyota kenda tumaruka au kwina ntu bengi bakwithira bakiuga iba kuona boko kulingana na bao na maoni jao iba kuona nyota ni one of the program ya kuringa siasa na thirikari Kenya Kwanza. Reason being iba kuona yaka 50,000 it is sensible kile mtu like ukwenda kuambiria ngwe serious or something. Uwe kulingana na uwe kalia mwanasiasa na Kenya uwe maybe no faindike na nyota, right? I don't know. Mwaka 20 years. Modhaura kureta guideline chia uga ndiraitiro. Sawa tu tete na bakaro chia baraba nini. Okay. Wena mwarotia kana mautano nyuka kana muchore pengine ukwa wa beti senyota. According to you, do you think nyota ni gutethia young people like it should be? Ankwire. Article 43 the Kenyan Constitution related to socio-economic rights. One of socio-economic rights, this is the business of the government. One, education. But they provide the education. Every health. Thirikari batiko provide health. Either two, road and infrastructure. Either inya iketa umaka otikonini kwena security niyo eko guarantee in the bill of rights okethera kwena human security ego to protect batu as the people na ego protect our property then iketa kwena mwisho na ada constitution ni provide ana national security national security presidency na infrastructure na territory yetu gogebia business nini thirikari kirea bati othithia kinini eje ki program eje itora kibake athithiri wagya kwija I ensure that there is
growth of economy. When the economy grows, wananchi hapa ambairia kwithira bena mbecha. Ukethira nandi policy nini thirikari tuko overtax. Mbechi nyi uchieja ukethira mtu alita mostly nyatha iba kuga batigitirwa business nini kwina tax aspect ikethira iri waja na are na imbiji. No twetogura muchumari jwa gwaka business jorende joitirie simiti na itirie. Ukethira kingiri 22 yum chitethira chiri so sufficient ku propel yani kuikia mwananchi moyuthi ojo kukira kibiashara na ethera chikera si sufficient achigakara miaka mingi ni mbijara muthaurari na aru akimbije na atumirite nkurukia ngiri 22 ati development ine aja tu akinyere mero atiri baba achia bawe bamu mathira akinyare kirangari maguta ngiri 22 imbije chithiri na yala ye tuanze kukinya ngiri 50 na ntuko emwe nontu imbije nontu becha program ni ndongi ukamitega ukamithoma uria ara iguru ni ndongi lakini onte kuona siasa tuba kugerio chetha at the expense of mantu jama ingi jara babati kugira barithi thaya muthaura kuga aje imbechi nyingi bagatumira ntijethera ibaretera bastandine ki asura fund yakwire nontu ni kwitebu kinya thai bakuga ni kunenkanirwa mbuga imata politician bakunenkerwa mbecha oni ndajuketi nya ni ndae 8050 ya mbere na ndarea ingera ya gukoba ntejawa no rire sindio indarire na ndajukirie ndauga tuambite ngore kanyama nyomba turi no tugirire kwari na gutina mbecha ndio karakara ndeja ndikona ibo kara bari ntumaira tu message ndeja kuria lakini ndio geria kugura gukoba kairi nini niongo kwira Kibaki akojokia tu era wa Kenya ni alego the happiest nation ananchi ba Kenya bagwire tu bonde nontui kwina aspects chi economy mtu abati kwa condit ukavil mbecha miukone through program kidogo tu nini ukethira probably ethira sako ichikugito ugoti bo nene ukagwithio ugoti bo wije na mtu dividends akone nyingi ethera iri kugito ugoti ukeberia ugoti boom anethera hii bakurugiri nyambukandu ira turima anethera hii ndirona na tubukandu 10 tukwambiria kura au nandi imbije tukagitirwo ugoti so mbechira nkujita kwithira mbuga nini ngaikiana na kwithira kwina circulation kira government the business of the government ikwenebu kwithira kwina circulation ya mbecha wethera wina mbecha kera ndi nacho thai ndingi kwijaja ngakonenkera ngiri 5 ndakonenkera ngiri 5 frire tu nonto wija rume itueja na nikyo kwiga wandiuga muthaura gutumira taiu kunenkanenkanira aja ukethira kwina circulation of money na ndo aja ngera mtu 22000 ndenda kuimagine business yede ko omba kuthithia ukethira wina eco propel within 1 year 2 years wethira ukanoga kinyoga kwa mathugani ugatonye depression manyoga etogera mami oku kana ibaba oku ugotaro mbeje thirikari uthithia biashara etereu na eti ukura kuna kintu kimwe kwenda kuongelea wakile kuna mtu mambo na rakiaria uga atiri kiuni maybe ndiche upe au beta middle class people no nenkero ngiri 22 kona yakainyi mono yoro uga muthaura nekire ngari maguta agweza jana pengine yakini karibu ngiri 50 I don't know that's your opinion lakini hypothesis ya wakili so lakini akauga yes mtu mwe no mbe kuona yakambe chiwinyi mono kana yakaitutethi mwananchi ukawenda kana muyuthi urone nkero mbete lakini akawa mtoro ikirite kirato no wizi monora kiumuruma kana kimuinyite kuna mtu kana nkero mbete ira none kiwe ni mbete nyingi tu for example ya mama boga au kana kinya bara paka ira to rangi tutukingwe baya yani ni example no yithro yete tha se mtu mali fulani pengine ira wote kiona yaka mtu ra gutethuka do you think kana utuko do you think antba no kuthiro ni makuri antba utetheka mbeche chigatethia one ankwira chigatethia chikareta mbecha kimiuko ya na inchi nonto ngiri 22 ke anto ngiri nyemo ameru pamberia kuja town kugura twinto toto biashara kuketha kwina circulation of money so wananchi bakona mbecha
na igateithia nte areka igateithia mwana ujo wa kujukia ambiria biashara lakini oni kira nkwenda uthuganie ri ikuma ngiri 22 ukinya ngiri igana ukajukia miaka ingana. No, that is a question you should ask. Thirikari kwenda gutongangia ni ongo kwirete na business ya gutunenkera mbecha ene buthuru their police na bena power yu bethire na ndi tuketha tlaria tuga twaki industrial park ire kuri ambirite bena ngavana kawira uketha no miakire no banenkera mbecha iji betangara bakambiria kwithira gwi trade bakuthithia kethira market na kuga ichi gwako na chitego ichi akimbuga beterete 2027 beja kuthirikiria no ntokeja tagutegera tere kirua ina miako ina ikinyetie na nete uthirikirwo nini ukethira na ndiri ile inabageta uthithia biashara mbere biashara yu inogeta kuthithia then ugategera miaka ekujukia ngiri 22 ugojukia ngiri 22 ambiria biashara thai ugwe common mwananchi ugaitega inyore ya uchitega we ordinary Kenyan mwananchi ura gwitira street ine Meru aringirio wana atiomba kunya kugura kiembe njirene ukunengerwa ngiri 22 ibiashara iri kwega go propera haraka withira ukauma kufuma ngiri 22 ukinya ngiri 50 haraka ni onkwenda bethira nini ende no ntoiba kuga ibaba turenete angeta mbaria with few people bigwa bau be Nairobi bampere biashara ere ko kuma Nairobi from ngiri 22 okinya ngiri 50 ke ngiri 22 yu wamberia biashara uge kugura products ojo ke ngiri 15 ko set up into bingi ojo ke ngiri nini ngiri ithano ngiri jere probably uge tu icha gutumira achiari kana cha nini so within ngiri 15 mpere biashara ere kombo ojo ke thai ugwe tai ire ye DNA ku note in that capacity ekwithira uri acha igukangiria haraka ndeta thai nkunia igwachie mbeo yumangirie 10 kunia igwachie mbeo ukenda mborea ukenda fertilizer ukenda probably murimi kana nyoka irimira ukenda ndawa so nkunia imwe ya ndawa within nusu wika so irega kukangiria umaja witiare kyo nkwenda kukuona nyongo kwira kinet effect beja chikethera chiki bwana ichi within few months ukona na inchi bena tobecha no to bat trading yuko nenkanira mbecha chiuma ki uju currency flow yu ikethere leta lakini ki those people uteko into nini ikethere achieve I politics bago cheda tu abachede politics no to be in power nenko kwira nini darombo mukaria menya wakiri oni na ugo mwathani na tutharimite na tumucokerie nkaro yes tubeca tu no tone tu tunini muno mbirinya go ndaigwo gitaretha bure mbwa ni wotinda uri tumira mbwa ngiri kurukia 22 ni kwete na ro kuma mukojo waku mwathani na kutharimite na nyani na tharimite ngiri 22 no ikare mbeca nini muno lakini ndienda kuira njeri ugeta withire kwi muntu mali eta ndukene mali akanenkerwa stock atene nya dururu muko capital wewe izio ageta kanenkerwa muntu uri o mali neketo muone antu bara baingi ba mali we besides stock no mwanko budget militia nuntu kamunenkera na zero ete akendie ete ndi into nya umunenkera into bya ngiri 3 inya ijiri ithano tubezo ete athiurukie ndia athiria ogintu no mutarerete abei so kathoro gintu kia ukwendia ciringi igana muntu mali akwendia ciringi igana bara bathiurukagia kana bamwe betete kwendia nyau to make shift to bandene kathoro gintu kia ciringi igana mbu ari kwira ugwe ndetera itekwa akunenkere ote gintu stock yu agakunenkere into ngiri ijiri ngiri 3 ngiri 4 ite ukuruka weto thiuruki wathiria umucokerie iteoti gwake bao ucoke oju kwi stock ingi baitere watigaria ne wito karea ukija runene capital yaku kairi zero igeto muone andu bara ba mali bedaro bena militia nuntu kageria kwendia interview ukaurabio militia yau nega kuthingata ndikuga ubeja kuthingata ko nuntu ne biashara ni batethagia antu betu muntu ugu kunengero stock ngiri ijiri ngiri 3 ngiri 4 ngiri 5 mwisho joa ntuko agachokia into birio tendetie na ukanenkanira kethero ite biria wendetie na gwo kibao gikira wendetie ukagitate ukarea mundu wa munenkera ngiri 22 ukona kinya no warugore kioski kia mali jau kethero alinga stock we ntuko ya ngiri 1 ngiri 2 ngiri 3 ngiri 4 ngiri 5 kule antu beta thokone kugura into biria bia thoko
rukiri akaroka thokone capital ere ne kugura into tikinyinya 5,000 na into bibi agatinda kure kwendia na bimwe biomba kwethero nya atathiri akendia runene na bimuonere kabaita kawe na ne agia kuria nja atara tu etagwo uchumi akadogo andu bara bari kiri uchumi ni akadogo keja go pump na ari muntu ari enterprising ari muiriteri ngugi na muntu wena njara eguciaririe ciringi ekaumengi wa munengera 22 wa mwiro gancho ngiri 50 wa mwira tecio njokeria thiuga ciarithanie gutethie muntu unjekire muringa maicene ati iu nandi ne ura tukuga bottom up kukure antu baba ingi muno imbeca nyingi muno kiribo lakini ibara bale bottom nara wakiri ate bottom nti bottom kinya wote bottom batu tule agu iguru goto tiuga ya indi tule wariku tule au gategatene indi muntu uri bottom that's a lot of money na kinya njira ingi cio bekira no konkugwa gweta muno uri mibwega thirikari rira yejere fertilizer yendagwa na nkunia ciringi 7,000 daina ndi 2,500 mbeca iu atigeria muntu iu omusevera kijui pesa mfukoni no ule thirikari ite kuija yuga atiri 7,000 minus 2,500 iu 4,500 no ule te kugwata ngiri nya 500 ekwiraka lakini ule uri ndi ta ngiri 7 na ndi witite na ijire ego gusevera ngiri ngana 4,500 so no kuona no pesa mfukoni no ule ngukwira rimwe antu abeterete gukaraje kau ni unku kana ore taragwa 3 2 1 barudi kalingwa tata fireworks kalingwa ukaigwa pesa imeingia mfukoni kana hiyo bottom up but in actual sense kinya kibakirire transformer the economy of this country it was not loud it was very silent na ikitu mkibaki astragulire muno kuona second term kibaki akuja kuma power na ile antu bakarire bauga atiri na mukuru na tutethetie nuntu ugo weterete kuigwa nku ya pesa mfukoni nku ya bottom up uti nku ipole pole ukoona kwa muntu urare bottom aitia up nukuona na with time na nyote kintu gika happen overnight kwa hiyo agitabureiro nyumene ukeyotegera wone atiri and I can tell you nukuona nyote a few years to come ukaigua antu bambiriria na nyota na they are millionaires, they are billionaires. Testimonials. No, ule muikera kwa ana ba President William Ruto na Professor Kithure Kindiki nuntumbuga leo na baba kethra bombere nyamora bakero abagu no tumere mpa millionaire. No kuona abagu no tumere mpa lakini thai antu nkuwe ubeterete kuona thai itione kana hatu ba woni nyaba miru nuntu batakinyirwa. Kinyabo akinyirwa. Bumenye atiri mbeca iu wache utina nkuira ugo karuma kuma lemo witetie is pole net takes hard work na kietu mukugua ibarathi da gwa shortlisting bogatarũranwa bara be serious bara bate serious bara bakonekania be na idea ba munya be na tu biashara to ni ile tungukwirira ko muntu uwo muringire nje kiau haja na I can tell you small ile chita gwa small medium small enterprise ile chita gwa imundu operate na capital bamwe kinya capital yai ugethera capital kidogo sana ngiri 3 ngiri kwa mundu kuruga mandazi ara njereni capital yonu je no ethero ere magana bua kintu kira kina goro ikarai kau nukuona makara aguraja 70 akaruga mandazi atwenderie ciringi 10 kidansi mundu capital ere ago operate ni biashara enewe umunengerete ngiri 22 kawa bomba muthithiri nya cancelling iteke job gumura that's a lot of money that's a lot of money na ndipo ubo bakwenda kuinjecterwa balingwa baitia bottom according to idea ubene o mikurie kai idea ubene o mikurie na ibadithitie proposal battery no na mbi tutukurega gwe guteaga utino utidengu chiaga ande makoya na nkabiri kwigo bakanywa lakini bau the model ire thithitwe ni uria bau bakethwa bari in the minority nya bibilia ni uga ko mbeu iria ciagwire njirene ngira kwa magiane ngira kwa na ndi tukwirigira mbeu na training ira bathithitwe na the model ni uria mbeu nyingi kagwa muthetu ne omunoru chema igene gwe kainywa na itikura imwe chema migwe na ikainywa lakini chema muthetu ne omunoru it will be enough kolera that community so that's the hope
Okay. Na that's the model irethithitwe nuntu actually idea ne geretwe kaire gwatuika there some components ikwenda kuthithwa panel beating iya ku empower youth. Yes. Na ikitumia ukuona na ndi acokereja bombete ku learn from the mistakes of the earlier iria ciathithitwe gita ria uhuru. So iga chokete bombete kumenya aria neoto uteteire bwega aria no guteteire bwega, and even Uganda did something equivalent to that. Thai ugeta to incubation tura bathithirie citete ideas imwe nkuru muno Uganda. So Kinyo is a model that has been tested kinyake the other countries and inaonekana itasaidia. Ambuge 1 minute ampe encourage kinyathere tukuona kwina components imwe tukuona chite nini anko encourage mo youth wote o Meru na opportunity we kinyaja ba apply mbeche yu na chia kinyake bo bagerie chuchi ni orachiomba kukiria maisha jao bagaike kimantu janchobi na we antoba mindia we na a role to play after few months no tuitekaire na muthaura tugatega the successes some of the failures of it ikenda tugatiri we jero sifu oninda criticize to some level component ira ndona itebui tone how success has it been ikenda toja kunini after 6 months at least ba row up in Meru no tuite tukeja gutegera the successes, lakini ndakachie tu na ribetu bona opportunity mbecha iji kilabu na boga kireni intention ya gweta gutumira boy becha iji eto ni chia thirikari ni ogoti bura turia tukachirega bwana 30 seconds ndari ngetha bunundu ire nenkanirwa bari nenkerwa a youth 70 every ward Kenya baka nenkerwa 50 omuntu ugatara nuntu Meru County ne ward 45 ugatara youth 70 every ward in those 45 wards mbeca irikeja Meru one launchwa 157 million. Tharakanithi ne ward 15 mbeca irigeta tharakanithi one launchwa 52 million. Iyo mbeca igupamba kiri economy na youth tibeje ugaitara chionde utigo gutegera 50-50 nuko na Meru County ya youth ba Meru County 18 to 29 years 157 million olemwe na niongo kwira na ndebe chiu olemwe 159 ya kinyaki ki individual as a person ogo receive it omba kura kuona impact yenene ele 159,000 ya kinyete Meru it will have a very big impact within the circulation of money na mbecha kutonya miukone ango support labda Mwega mutegerio Meru TV na mutegerio Thiri FM na uninga ngurikania nawe kinya Biblia ni ugite ukanenkirwa kanini ukari ukamenyera bwega it means kunyoka nenkirwa kinene utumba ku manage eta nambere kuthira ugitegera mubango joto jwa rumuri siasa tukajuki kambriki kanini tukunde kombe karwito chokerete kagita katekura yoko kwaithira kumaruka mitambone na ndachokera irongeta nambere kuthira nkiwata SMS chien tafadhali ta nambere kuthira ugituma nikenda tumba kuthira tukiwata na biuria bira buritie biuma kuthira bigitokwa ukamumaruka mitambone. Mwaka mpya wa 2026 in style na Daka. Jishindie mara 5,000 ya bet yako kila dakika 20. Draw zinafanywa mara 3 kila saa, mara 72 kila siku. Shinda instant cash na bidhaa murwa kama fridge, cooker, car wash machine, popcorn maker, blender, microwave, home makeover na shopping vouchers. Unaweza kuwa milionea kila dakika 20. Ni rahisi sana. Ingia kwa M-Pesa, weka paybill number 440440, account Meru. Amount weka shilingi 20 hadi shilingi 2,000. Happy New Year. Win big na Daka. Wewe unaweza kula na kuna mtu katika mtaa hajakula hapo njaa. So this one has been giving us a challenge, and we find that wherever we find partners, we want to bring them, we want to call upon them to come and help the people of Kibera and the people of Sarangombe. Ni vizuri wametuconsider sisi walemavu na mara nyingi vitu kama hizo huja na alafu zinang'ang'aniwa na wale
sio walemavu. I want to thank Tatua Tatu in a special way for making this program successful and providing for us. May God give you more so that you can help us. Asante sana Tatua Tatu. Asante sana kwa hiyo msaada. Erokamano ahinya. Erokamano Tatua Tatu. Erokamano Tatua Tatu. Anasema shukrani na sema Mungu awazidi kuwabarikia. Your well will never run dry. God bless. Odego. Ni mubea muno. Nondo agonewe leo. Ni mubea. Atandi. I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. And one of the things that I will say, even as a spiritual guide, is that generosity is the thing that will really heal our society. Thank you for the Tatu, because we are here for help us. Now we appreciate for that. Na feel tu niko poa, na feel at least ni kama hata niko na mambo yanaweza fly. Asante sana. Know your heroes. I started my career like when I was in high school. I remember when I was in high school, I once became a national champion in 800 meters. I went to East Africa, I brought bronze. I became the national champion in prison championship, 400 and 800 meters. We went for the nationals. I became a national champion in 800 meters. I went to Accra, Ghana. I think that was my first senior championship. I became number 4 in the finals. We went to Cameroon. I brought silver medal. Sasa ni kama klasi yangu ilikuwa track. Nilishindwa na hiyo klasi ingine ni track. It's not an easy job, let me say so. You have to balance the family affairs and the track affairs, you know. Mtu anakutaka kwa uwanja, mtoto anakutaka kwa nyumba. So it's not an easy thing, but you have to sacrifice a lot. It's all about giving out your best. You sacrifice a lot. You'll have to explain to them like, I'll not be there with you for such and such a time, but when I'll be done with this athletics, I'll be with them, yeah. So in athletics, you might win today, tomorrow you're not a winner. But that doesn't mean that fans should should lose hope on you, no. Know your heroes is sponsored by Daka na Tatua. 30% of proceeds go towards nurturing talent at grassroots level. Tunafurahia kuwa hapa maeneo ya Iego Primary School na bila shaka leo watu wengi watapokea chakula. Leo kutakuwa na furaha katika nyumba nyingi. Vile vile pia tunafurahia kwa sababu kuna tangi, kumekuwa na shida ya maji hapa. Kutakuwa na kidogo tutakuwa tumetatua. Kama kawaida yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu. Tunashukuru sana Tatua Tatu. I am proud to be associated with Tatua Tatu. Nafurahia sana na tuendelee hivyo na Mungu atazidi kutuinua. We are in school Kileleshwa kindergarten na bila kupoteza muda nitakuwa nazungumza na mwalimu ambaye ametukaribisha hapa siku ya leo. Naitwa Margaret Wanga. Mimi ndio nimewekwa kama the center manager of Kileleshwa Day Nursery School. Nataka tuangalie vitu ambavyo vimeshughulikiwa na Tatua Tatu. Tunaanza na wapi? Tukianza kwanza kuna tangi pale nyuma yangu. So watatu has made it that sahi piping ya maji imetoka from the borehole to that tank, and every day tuna maji. We found there were some needs that were not had not been highlighted, and even if we make the ablution blocks and we leave out some things like the hand washing center, most of the things did not cater to an age group. So we thought it's better to just give them something that is for them, so that everything, the toilets, the sinks, all the equipment that they're going to have. Tunafurahia kuwa hapa maeneo ya Iego Primary School na bila shaka leo watu wengi watapokea chakula. Leo kutakuwa na furaha katika nyumba nyingi. Vile vile pia tunafurahia kwa sababu kuna tangi, kumekuwa na shida ya maji hapa. Kutakuwa na kidogo tutakuwa tumetatua. Kama kawaida yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu. Tunashukuru sana Tatua Tatu. I am proud to be associated with Tatua Tatu. Nafurahia sana na tuendelee hivyo na Mungu atazidi kutuinua.
Mpaka sana mtegeri wa Meru TV na Mkiri FM karibu ringi tutanambira kithwa tukiaranira rikana tukwe na arua haitu kithwa tukiarire mantu mwanya ya siasa Asia County na kinya siasa Kenya yonde na itwithire tukiarire mantu ja maingi muno ketha no tugerete kumba kithwa gicibirwa ni iro kwirire ukithwa gitutumire SMS yaku akiri 0748918991 bila shaka nkomba kithwa ankimigwata rutero Facebook ukatwata Meru TV Kenya rutero YouTube Meru TV Kenya rutero ngo Live Africa ukatwata Meru TV Kenya nikenda tumba kithwa tukiaraniria ni kisunti kia biere kiri mubango jajaro murira siasa na kithira nkiwata SMS chienu na bila shaka tumbe kithira tukiona abori ugatia kwa hivyo tukiambiria mbere mambiririe kinya kubwita bura tutegere SMS ijiri ithatu kwina mtu gwitwa Divi ari mbira kanimuthaura substantiates about Nyota savings Hustler Fund, sijui savings zangu ziko wapi na nitazipata vipi. Huu ni mchezo wa tao manda mcheupe. Ariwa imanto jara gukuritia savings akurikithana ate muntu mba kuona savings tiawe nonto ariwa si Hustler Fund itikuoneka ate kumena ate mba guchiona ageta ategere one cha Hustler Fund chioneka lakini utinengero chia Nyota nuntu ugatende urasivire the whole idea is to encourage culture ya saving na ndio tumba kuwikira ukirito oreo no ethia na ndio gusave nto na imbecha cha thirikari unenkeri ukona na itena guchokia so i grant so thirikari nyone utenenkerwa thai lakini as time progresses inya Hustler Fund wa save wa karakara mugethro gitete bura muno ugeta through procedure Hustler Fund no menyete moyo inya Biblia ni mwathani na ugantu bawe ba urari mo kwa gomenyo ugeta jakiri Hustler Fund tumithiti inya practically ti component yake ya Hustler Fund irio kana Nyota ina into bibi inge mono ugeta ki nontu inya Nyota no eri ugeta kiri star 254 hash ukameinya kuringa ya kuretera options iriku iu chionde iga kuretera Hustler Fund, Women Enterprise Fund, Nyota Fund, Nyota Project, Lipa Pole Pole na K-Nest iu chionde i program cha thirikari chumbo kunenkera mbeca program ingana ina Hustler Fund star 254 hash then you ugete atia uinye jeko kwenda kuringa thimu USSD ya Hustler Fund wainya jeko kwenda kuringa thimu ya kuretera option yu chionde itago igakwira welcome to the financial inclusion platform please select we select mbio Hustler Fund, Women Enterprise Fund uga select Nyota Project uga select Lipa Pole Pole na K-Nest yucho ndi program cha thirikari cha kweja na mbeca imona na nde antu beturi mabora ikwa gomenyo kana kabuthia kana gitumagia siasa gintu kijite kiumbo botethia gikagita atia gikaringwa mwanko kaurira au ugo getera bo gituma kiu kaurira au na kwibara nabo bakamenya thirikari iretete program kwibara etethagia na kwibara batetheka na nguge yao ikumenya imbio kwenda kana uthithie kenda utetheka ugeto ukithithagia yo no ukuigua Hustler Fund yo bamwe bati bakoberere mwe paura kana bonere 500 500 riu baeja na mbeca inkaino tunkurikana nya bakimiambiria bambire otegera wategairo ugo mbeca ingana ugo qualify tije ibyo batega bejo otegera bethere nya president wengwa ari qualify kwa wanga ingiri na 500 muntu uri kinyirie ngiri zire yake mudavadi ntije ibyo batega kana gutweka mudavadi no go qualify mbeca nyingi nkurukia president William Ruto nande bara betire okorania na uo ugachokia kairi ukageta bori bakurere muno na kinyenyo teje na ntu igatethia muno na ndi bubu beneficiaries bumenya atiri what do I need to do kenda ntetheka ne oburu te gutwikania kenda ona na ne u na siria yo gwita ugitumaira bwega bara beja bathithia bakona round 2 bakeja bakona no njorithetie bwega ugo no kumbo ciarithania ciringi nengi bakuongera iwingi nundu kwibo bateongerwa ingi nundu bakwithirwa ora bakethirwa batumirite nundu beza especially je kwa wote ukira wote na guchokia ndimuhera andu no era mtu akoria ate kuria ora weto tumira gunka kiuchokie lakini grant
igra utichokia nya chumuni Uti interest uti interest uti go inya uchiongo ne nkerinya principal amount tiga interest utichokia Okay. so imbeja thirikari ukwaka ugaitethie no gachiugura. Okay. Wow, thank you. Mtogweto Fei, kambira, this is awesome kuchambua siasa vipropa. Thank you so much. Mtogweto wa Dan Njero, Rimbira Hustler Fund is well operational. Nyota is a startup capital for business, itafanya poa. Newton akawa bwana, sisi watu wa 35 kupanda tutengewe yetu, kuza hapa kwa Nyota haingii kabisa tena, hatuingii tena. Na ndio wangu tigeko geta wina munene ndaera nyatu ba kuma 2030 kuma late gwite mwaka 35 maybe tuzimia Nyota tuzimia Nyota kwenda twita kalicha garaka nani giyawo kuibo inde chionde chio tarwa ke financial inclusion nonto thirikari pledge yo nandi bara bakuga hatiri bakuga kinya mawera ne maingi jatagita bora nonto President William Ruto akikuruka pledge yewe yare atia akareta financial inclusion. Yes. Yu chionde wigwa ndagweta weta gista 254 hash. Yu chionde okuigwa imwe itena tiche youth Inyota akeria youth. Na Inyota akeria youth. Women enterprise ne women. Yu ingeche ba ubangi bonde no ure iji ireti Inyota ire youth bakuma 18 to 29. Yu ingeche onde china me inyoka thro we negana. No yuke yu inge bunka ke oge gitate. Oge qualify. Na ndi ucho gwito financial inclusion ne mwere promise yatiri butikali the kwa kaire wirwa ugo te wamenya bank tene weta bank ukirugura inya account uriro no mwanka wandikiro baruwe muntu kwije uge na kwije no ri muntu mwega anga no mwanko withiro wina minimum deposit account ine 50 na ichi akunya wetete kurara wina ite na madhuru utiwa kwa witangirio mwokare lakini na ndi banki cha liberalize cheja inge che ugate jau jonde tutukwenda bunka kenjo urugure account wona wikire wona wikire kanini woigua mpara wize wite kana okende nya kanini ka wize wite chiareta nandi gwatuika nandi areta father president na deputy bageta father pakawana ndi financial inclusion tuli nenkanira inya kiri bara pate na bank account. Okay. Inya wethero wina kathimu ake wethero wina kathimu ake basi no kuomba kujukia akona mtu wetwa shu kirato aroria natabona mudhara omba kwira antu ya kwamba you are rating this government 9.99 out of 10 unless you are not living the same Kenya with the majority of us. Please can mudhaura substantiate his remarks and kwanza atuonyeshe nini imefanyika Meru County before twende Kenya mzima. Nande na uno thikirite rira nkoereithagia meka arudi na atakweri gomba kunenkera thirikari 9.9 anku given the circumstances nukuona ndiuga nukuona murito ore othomaira na aria bwa Northeastern akathomera school in a very cheap area kinyo kethira bagitwa national school batita gwara na max wona murito ore kuthomera Meru kana Nairobi ni untu bwai untu bwara kuthomera nguga thirikari igu ara yambiritie na thina iria riacio na jara yumbite kuthithia ijo jo tumatume hai max yu na nandinya max ntuku iteja na kwa blanket chieja na kwa CB nandinya ni raumira CBC ere CB eta CBE euma CBE eta CBET no kuona ireja na mwana uyu ri imbia kumba kuthithia so thirikari given the circumstances na to resources to nini turerare atyo jara yumbite kuthithia ikugeria ijo max to bea no kuona nuntware ethire nthiguru ikari no ure are athina jara yumbite kuthithia circumstances icho tutuma tumeana na inkumenya atiri ningukwira kinya kibaki onere gipindi kia biri na thinembe nuntu ara ambiririe antu ibejere kuinyirika muno bambiria kuinyirika mantu jeta ya kiorwaga kibaki akiuga athiria miake akuthiria miake ewe 10 kinyoko oria Kenya bauga no the best president twarimo yes lakini kibaki ugeto kethira ate kura iria ringiri 2007 iria ciaretere ndoa
aringiri kura fo ira tia tarero ICK kuringana hapa moibo gwa goja thithirwe jara ja thithirwe lakini official results tiari 4.3 million Raila 4.5 million Kibaki Raila 4.3 na Kalonzo na aria magana ja jana na 800,000 kwa kethero nyi constitution ye 2010 50% plus 1 kura ira kairinde tarano indu kolia Kenya who is the best president wa kwere Kibaki so far nundu kwambiragia no kwambiragia u ukethro wina mutibu na wina maira kana wina kibuti muntu uri okuinya te ko inya go kiga gwa mureo uinya go kiga gwa ruru lakini kibuti kira na kiki gitate no uri okuinya te ka kugwiragia lakini rege koro kari kana daktari u ampinyire kibuti ndamwereja ndamuruma ndathithia jonte lakini atena kia rege gikoro irio kari kana na daktari urari na ntetherie so kinyana ndi is the same procedure tuteambiria from a point of kwithirwa antu waigitwo bwega but we on the right track. Kuna mtu kumbira niulizie Bwana Muthaura, level 6 yetu iko wapi Njaveni? Tumechoka sauti na naibu wake. Sijui engineer. Nikomenya mantu ja level 6. Lakini adua level 6 yetu itukomenya contractor na level rura professor atuite. I don't know what happened. Nante pakuri ni. Bombere imbigeto ikiagwe mono na ikaro contractor nyana matukire site lakini yango enda ubwira atiri. Contractor ore level 6 KDF Displayed Forces ya thirikari ati umba contractor ore ukethero mu biashara ja una ugo tukaka ara tukarega kunenkerwa mbeca no tuge tukugoma tugwita KDF but umba kugoma iketu mbeta kwa Displayed Forces actually council wakili will tell you ureke Displayed Forces you cannot picket na bote form them you cannot picket police uthiria maandamano sheria no to they are disciplined and you're supposed to be disciplined so the more processes cha thirikari o iria ngokwira antu baretera bwiro level 6 ikambiria ugaegeria ngorobe u ikambiria gwitia na runene wambirio mutarira na kiumia gwitia ngorobe mbere ya ijire ithatu lakini processes cha thirikari na iria tugwirire de mwezi take time na time ira tega ko watinda kwizabwira na arua tukuthithia buna twathithia buna so kinya kirie bakwiza ibejere bo bambere kwiza na beja na jara wonere bakithithia no jo betere na ndi bachoke obisi bachoke na ndi beje bambirie the actual now construction works no kuona so they are coming back KDF the contractor wa ni thirikari na in fact bote kabale agwa ugeja contractor ale agwa na kitu thirikari ngokwira ye creative no kuleta maendeleo ntu kutina mbeca no mwanka we creative no kuona we mujeri ukaona utikungana chia mbeca cha kugura nyama ukeja matumbo nyajo no nyama no kuona kana ukeja kumutu gurite ukera mwekuru yukarangirwo tutunguru na mbiba na bahale bakauga batirite nyama lakini inyago no kuimenya atiri no kuimenya ore gukari na ndi KDF ri bo tumira KDF nya batiri waja contractor bari nguge ndi guruba gwita bari jeshi ya Kenya no kuona na bena equipment bya kongana no ntubara ibethero be ire tikari yayo so bena equipment chia wakateka gwicho betete okombora na ndi gekwinika cost chiai chia ku construct that nto level 6 kwinya gintu anto baterewa miru level 5 ite elevator to level 6 no kuona what happened miru level 5 kaya mikwa twikire iri infrastructure kwendekana kende twika level 6 no kuona teurire ite elevator right now na ndi thirikari kiria kwambiria kyo ni infrastructure no nturi kari itina the infrastructure kwendekana ki level 6 kuna ndi no mwanka infrastructure uyo nde ambe thithwe ikinyanire ndukenda ya level 6 dai nyoka amita level 6 omita alietwa ku facilities iri bwirite ku ndo level 6 is a national referral hospital yani mirimu erera masibitari wingi all over the country no irifawe level ya Kenyatta twitara level 6 ira twina chi level ya Kenyatta level ya Moi Teaching and Referral Hospital level eu ya mirimu erera masibitari wingi chionde igaikagwa national referral hospital so na ndikende kinya that level kuindwe kwenda gwakwa na ithiro ina bio na process ira thirikari ambirire ne meako eu na gwikira equipment eu ya rike gukinya that now etwike level 6
So go into that clarification is very important. No to ento balugana gia ke gitate na nyege etwa level 6 kana nya level whatever. Ikario u ikari iti improve iti utethia iri etwa. Ukuona ikeja kuthirwa tina facility ile tukwenda chia referral services iti inyege etwa referral hospital riu iri etwa ki no kayukia ya uno nantu bagia karangi kuro kwethirwa na kiro rangi akarao simba itimiethia simba no mukoyo jojo hai jo kuna ndija to ameta rieto level 6 itina facility na services ya level 6 itibuso infrastructure mbere equipment personnel elevatwe itwiketerie twake kira mothaura ate kwenda kumwira u once menya health is devolved function. Yes. Yeah, level 6 is shifted from being a county government to national government. To conversation yo nionkuga tuli elevate yeje to level 6 ikaeta management ikethire national government. In fact most of the time badida yeka parastatal ekaira ni kivyake tuli thithio atu approach na nde twithire Meru ni kwambiria conversation na MCAs beto na county government to elevate nya ira yetu imawa iambiria kwa level 5 kena tuteka atigwa twina kangap na nde je menyega serve everyone around na barave ni within country na around aja ingine twithire tukujukire ya level 4 ile mawa ya level 5 na inyato jokie na ingi yes no to urago akarikire the other time okeja tukona Nyeri be na level 5 yawe ile etawa Nyeri ongwa na odhaya ile akiru Kibaki ya jukuya ya level 6 bethera Kibaki na akite okirwa weja kieni okethera kuingia kirwa unda rumoro inene boega level 4 no to ku encourage betu bakanoga nandi conversation ye kira be badi ikwambiria kupush na bali make a lot small noise na bona opportunity ya kwaria president bakaria no boeta parliament bakadidi oversight akini na county government onto ne otigero ingi elevate nye ijire chire ya level 5. Okay. Yes. Ndo actually kire level Meru kwa level 6 igatethia mbere ma utembeza cha county Meru igatumirwa hau igambirio tumiro cha national government kuma ki ministry of health na like he saying ire mu badire ya baka ika parastato kinya ke you is teaching and referral hospital inyo i parastato nande ke nechi parastato mo teaching and referral chonde parastato mbese ire thirikari county Meru iratuma irau gutigwachio nukuona na ndi mbese ibu itigiachio no itumire mbese iku elevate neo mau egatweka level 5 neo aja tiganie thero imeathene hospital na egaitia level 4 nukuona watweka nande turi ambiria level 6 tugeta level 4 level 5 na nduke thero kinya mirimo kidogo ere kole ni ku treatirwa maua igatiritirwa meathene ingiri kanyakine ingi mbuga kinyano thimenti baba ba ko lose nyomo rinya ba ko upgrade ro irio chaitaitia no tunande thirikari county mbeca irira atumairwa gwitwa Meru general thai kana Meru level 5 gutigwachio so ne itumire ko elevate iwingi na impact ire kethere ni okay economy no to oni nditegera ni gethere kareta samni no to ikinyere level 5 tukambi level 6 tukambiria kuona visitors baba ingi around aja madaktari yake ya manene na inyake MTC erere goko kire yambiria go further courses ngira chitiro na opportunity u so igintu kiega muthora weta likania monane omwere atupushire haraka ke kasibitari kaugakwe hiyo ni siasa safi tutothithia thank you no na areo au na no yo aretere kinya KDF bau na tukamurikania na I can tell you teke kuamete teka contract agomete yari no shughuli kingugi tu no shughuli kingugi sawa ngotikia antu bako murigi na barabangi bako uritibiria bibio ndingo tike bochokiriwa amtoita Alex akabera good morning good evening Jerry akabera watching live from Gakoromone. I just saw Ruto's promises and pledges in different parts of the country and 80% of them are yet to be commenced. Tutafika Singapore kweli? Kwanza Gakoromone kuna promise yari thukwere igakwa Gakoromone ki modern market thikari ria ka thoko 400 Kenya ire yonde ile gwicho cha milioni 70 gwicho cha 1 gintu gwicho cha 2 gintu ya na ile nene buru Kenya ichia 500
400 500 gakoro munene uyu nke 800 million Kenya mzima. So ki modern market ire wakwa gakoro munene gakwa thoko ire gatumira mbeca ire nyingi Kenya ire yothe ugengana ko muntu ugo gakoro munene mwire bas no ure ne mwire bas baka kija ana ba Israeli rira bari Misiri kwe ba mabano gere bari Rwanda bore ne bamberia kwira Musa tucokie tucokie Misiri nara turare ja marenge Busa no was a very good representative atakarija marena ni akuga agacoka akera murungu akabauritheria mana akabera itonogere na ndire moba moba kuja rira mantu rimwe joma mbere jabua kwe bamwe bo bambiragia kugea doubts bange bakambirio kuwa nkoro lakini atobe encourage tubere atiri thirikari ready na willing to fulfill promises uchonthe na nandi nuntu igitare kumaka kigerio nuje 2027 igikinya leo ibaki make bone promises ingana chama. Okay, thank you so much. Ambia wakili siasa wanafunga wananchi ati papa okay, hiyo ieleweki wakili utanisamee. Kuna itakueleweka wala sister akombeta wakili tuko ukimereta wakili inkwenda atutegera nini Kenya ntumba kuthoma SMS cionthe no tukwenda gintu tutathirikiria inkwenda atutegera mantu ja kiama kia ODM na coalition ira bakwenda kuthithia na UDA ugetekanirie nani kwamba ODM ibaritite miario ya kintu kira bakwenda tayari na thai tukuona Kenya president nambiritie kana kulingana na kamiti ire radio ibambiritie kuinitiate talks between the ODM and the UDA kenda bariria coalition yo ya 2027 so kiurikirejira coalition yake yakuthithika nonto ibaugite bo batikwenda gite less than gitikia deputy president in case kwa tuika bakafoma thirikari kiuriki kirija kikoria professor Kithure Kindiki no deputy president rai au meterero Mount Kenya Mount Kenya wera gatagwa kuwa Mount Kenya ni itajanirete sana yaka president yethirito akimitenga samao professor au mete Mount Kenya na thai gukwirikana antu ba in case kwa tuka pautonya thirikari ne barendete kia DP then what happens ina mwana Meru autiwa in case antu baba kawatanira kwa tuika nima iba form thirikari no nto iko kuonekana Gladys Wanga no ku propose kuthura deputy so what happens to professor mbere mahambere ya Meru bukaigwa bumaki negotiations ni wantu beta ubu gati first line you take is a hard line wambiragia na are iguru kenda bo akinye gitarira ritagwa give and take wachoka gukwaraniria inya kweno kwina inama no kugita buri otina mande muno kubuka igwa bumaki mbere ma oni inkwenda kuga untu bubu wa ODM kwenda kugwatanira na UDA tuntu bubu thuku kire UDA ikuona ni meya UDA ne the ruling party no gatarabia mabiria binene Kenya hai tukwari UDA na ODM bikeja kugwatanira no we will increase chances coalition you kujukia thirikari kairi kinya 2027 na tukwa utuntu bubu kire UDA na kire ODM na deputy party leader of UDA etawa professor Kithure Kindiki kou kiama kiao gigikaragwo gakinywe ari ngwitikia na gwiritwe ODM ni jite bokwenda na yuma ukona organire make decision ya kuthithia coalition na UDA ya ODM itawa Central Management Committee ni the top most organ ya kiama na kinya organ ya UDA gwitwa NEC which is the top most ni ya kiama ndo kiama kina structure kyo etikiria sasa ibambirie those negotiations cha kiama tutakinyara ya kuga untu bejete kwenda kuthithia coalition imbi bakwenda ipia mabita kinya inyahu menye bombere makwina gituma gia siasa na siasa chiongwa nukuona kiu gia kuga turenda kire gituma gia siasa nontu ninde kinya ODM Central Management Committee irakurukiga tukwenda kuthithia coalition na UDA na UDA niyo ya kurukia NEC yo ni bare NEC meeting kiumia giki kana kiumia kithiru nyeta gitabure isa sawa ikiumia giki mwambirio jo kiumia ki
bakuruki bakwenda kugitata bagwitikaniria na bubo they are agreeing in principle kinya bathathiri mana bambiria negotiations they are agreeing in principle to the na proposal eu ya ODM ya kuthithia coalition so kinya bathathiri mana borani mbio bukurikira methene nukuona na inkwenda ukwira ODM gekwenda kuthithia mukuri no mume iba kuona ko bia mabibi ingi muno bikeja kwija KUDA bikenda bagwatanira bathithia coalition na nonto ko wanto na ande idurano bia 2027 bia karaija kai fashion yo muntu na kama kawe na bara baingi no kuona kinya bara barageragia gutonya na ale ko uba bagwita na ale bakona gutebu ikinyo opposition bakambirio choko na aliku ona na ndi bara bakuija bejite barenda kuija bari bambere kenda bakaraite bia mbere na bukaigwa bo makibwa mbere maimbira antu atiri Ruto wengo na kanywa kawe na ugote uti auga ninde utiri ona deputy ninde aronere deputy deputy o president kinyo gategera roles cia wiria ai constitution iche gutetheria president kuritambuge ukona so mbere mano mwanka withiro muntu ura withite gutetheria i muntu gwitikia na i muntu kumenya i muntu karitanguke kindi kio gatara na president William Ruto na araba umenio igita rere mbere kindi kia thuru nya senator na ara 2010 na ara igita rere bagamba iro kune antu beje ni safari ndaja na ni antu bagwitikania boja iri kiri deputy president ba Kenya kuma toreja na katiba 2010 tuthira na deputy president vice president kairi kindi kinu bathatu na ukayo bategera kinya munene orira ari deputy president utiringe kwagea good working relationship ya president na deputy je gitare yawe nukuona ye gitare yawe nuntunya ukarikana kinya Ruto na Uhuru kwa kwirore ya kinya yagatuika mathoka jari kithetine kimwe kwirore ya kinya nukuona lakini thaa hizi na inyewe ngouga kwanza na nokere augire na kanywa kawe and I quote him nyethro translated version auga kaba kuthura wina deputy muthomu nkurukieku no mume nkurukieku akanywa kawe kuona ni nyona gwitikiria na gwitikiria no muthomu nkurukia we no mume nkurukia na joka uga nuntu agaita ngugi ibwe ugo wije au gutiki credit ya ngugi iriku iria no kuona kukinyo ngona kumenya ngugi professor na kulita ngugi na kabua we ngugi we gutiki credit na you can tell kuma Ruto riria kindi kia tonyere thirikari-ini na mutetheretie inya gwa articulate agenda thirikari kumakete thirikari kwire ari gukinya igitare gacagwe yathira mucemo buru muntu onde ya tu kununka mwankanto bonde batu kugitate kindi kia kuja miringa marasi ya gitabora nuntu na kumba kwa articulate ri muthirikari umenye omba kumenera kwithirwa atiri gutena muntu okuga kire kuthithia gutena muntu okuboneria gitumi gia kiu gikuthithia na kindi kinwe ari professor au ni wari nuntu bukarau kirasine buthomithia abwira thirikari irithithie giki ni untu bwa gitumi giki na Kenya bagatetheka bakiuma bakauma bakiga guo na kwikyo kwigwa no mutegera miseme na temi waki ino tu no uga tu muthikairia no tu mwara na wetu tuthiuruka no Kenya yonthe bwetare mubuka irithia bukambiria kungana na antu bwigwa ara bakuga no kaigwa bakuga umuntu ucu kwigwa kuga imutongeria umbo tutongeria bwega na maono imuntu mume imuntu gwete na ndinyo mora kwanza ba mukompea no ore obisine umbere atonya bakaja kuona ija gukompea utuko na muthenya no kuona so kindi kinywe Ruto ethirwa agitite atia ethirwa wina muntu jou ija guguka ethirwa uri coach timu wina muchethi ukumba kuingiria ngoru na ijo bucuja umuchenja ni ore tonge okuthithia atia kurega kuingiria na plus kairi no mbirite antu kairi ndabera atiri President William Ruto na iterengugi na Gachagua na Mwenga aina ndiba gwita ngugi akindiki tugo okeja cheupe okagoro mukuru mbere agakoinga kana bokariganwa no tuga kogorero impanga lakini ukagura no baire no bo atigana twamenya igwe thina inyore wetu twamenya thina imwari wetu na ndiru tu inywe ngwa akeja kuthithio no menye twitite gita ria kura antu bakoria atiri
Professor Kithure Kindiki na niwe ate mantu niwe musupportete niwe itire ngugi and I can tell you nuntu twitano ngugi ukanengero nya nusu ntuku wa ire omaka ngugira ita akokira rukiri very early in the morning ambire gwita ngugi cia Kenya kuma thaa 10 iyo kaira aite ngugi cia Kenya nyethero imubutira ate kunokera akamama last thaa 7 cia utuku akitaira Kenya ngugi na ngugi iria Kindiki itate ngugi ugwiche ku menya Gachagua na inywe na atima na antu kubanga siasa ciawe uria bakathithia tumantu twago very personal cia Kindiki ngugi cia mungi kuma thaa 10 mwanka past ile moda hasta cia utuku buga itano ngugi gwitibu bwe bukero babu tibu unetengeze no ntibonogere na ibuntu umwe. So I can tell you he works really hard na Ruto nyona ku appreciate. Secondly wango akuleterwa ri. You see working relationship very na you are principal assistant to the president. Uremo deputize katiba ri uremo deputize in all his duties. Uchoke ureterwe muntu uthe safari boetanwe. Kinya most of the political philosophies and ideologies you don't belong to the same school. Bwambe iroboro. So kinya Ruto engwa ari where I know teka mbomba go premier MT ende mbiji atiri. Kinya Mudavadi ya vejere na kiama. Beja kuthithia coalition na UDA. Wetangula ejere ya kiama beja kuthithia coalition na UDA. Mutua Alfred ejere ya kiawe chap Bakingi na kiao ya pa. Lakini leo kinyegi tarehe kura leo gitige president na running mate ya UDA na ni huwa kalide wo kinyaba ubangi ibeje na kiama ibeje na biama na coalition yethidu but I don't see but thirikari ni nene kwe na kanyaga kanene ka thirikari gagwa accommodate ODM na biama vile vingi vikiaja. Thank you. Lakini kiu kimwe nkuona teka mu kuomba kumenya bokeja jangai teka kiu kimwe batole same kinya professor atwira atiri kinya kwithirwa nwe ari deputy president obathatu Kenya is a huge achievement. Very true. Akuwe nyetige ni untarira ntuku kana terms kinya kwithirwa ri ntuku mono ntune antu bathatu ndene Kenya batwika no tonyere kirekonde kirimirwe kuma ndiro mbwa kuma ria abantu angaine ria bakireitu ria bamunya ria bakiruginto mukindia ria bakagwe maria bapeti kimiriti kunde na kunde utuo kinya kwa deputy president kana vice president uno mbere so kinyo already ukuona no menya mtu yangu mono no kuona we na tumeaka mtu kwete thank you ndokija kiwe wakili ngona kodaka akona ya katoka tu ngate moiro ni wakili let me ask you tokia kwa katete pa the hood Mount Kenya that tukumenya Mount Kenya of course let's be honest Mount Kenya barua tu tam no tiba kwa bena mwana wonde ne ya thirikari na frankly speaking muthora wa ingwetikia tutakara kuona giti kingi kinene yakira twina kyo thai but let's say maybe president yako make that decision na akuthugani pengine the other ategere the other side do you think Mount Kenya no thari bakora thai if umete kire thirikari do you think bomba kuendelea kusupport president wetu ringi muthoro utuma mbuga ndongera miaka kuntu kutheka na rike kumia ya riko gwirwo gutuma mpongera miaka ari ata journalist atikwenda gutonyera deep in politics mbuga ko protect ngugewe which is good. Article 147 it created the functions of the deputy president. One of it is Bariuga is the principal assistant to the president first. Na ndio na yenge uga ata he will deputize him in all duties carried by the presidency. So no keja gotegera au ni ku create scenario sire inya deputy president yomba kwa president kinyari mo president briefly na atigaira deputy president around the goro and with some limitations chi provided na nini constitution. ODM ikyo kiama kira kinene ge UDA in terms of grassroots support kikamatete yunja nini mechanism very strong.
ODM ikiama giaki miaka mingi kuma 2007 mwaka thai so kina kire mbere Raila atireja gukua kiatete go celebrate I think 20 years since gikirietwe. Yes. Kinyaki in terms of budget allocation okeja otegera tambe chire ODM igwetia thirikari ni kubetia almost 12 billion idaba ugaiba go claim from the government. So the president kiwe turenda kwariama tugategera na ule kukari Mount Kenya na kuigwe very comfortable kwa na ODM na ni ukona if it's another political party arenge kubeta within one day na baka form nini aja aba gukara bo sit down bakaraniria oni kirantirona no kuigwa baraba gwita kwaria mantu ja kwewa deputy president Nyanza ni MPs batu twinakyo ntirona MP weto mero mwa mete auga Kithure agatunywa gitike inya tutu support president beto iba mamire iba nyirire ba ere njoka irete mburi ya mama au mieri na mieri etiokaira cause Kithure na kwenda foot soldiers na oti foot soldier oi nya message wete kinyage president oita imuitingo kyo deputy president para to kwenda ni wana siasa batu ibere president direct kitiki kyo tutunya support yetu atoka withdraw. There is special thing about Meru. Meru thai to currently at 800 registered voters. 800 with the potential by the time to go to elections ne Meru County ndio talira and Nkurundi, Tharaka na Isiolo na other places na Nairobi by the time to go to elections together to almost 2 million tukatarira barabe and the diaspora at some of our men in 2 million ruo Nyanza ire kwijaja nyao barithira bena 2 million so turi akwi nabo. So conversation yetu ibati kwithira riugaga atiri ogo president ba uretete no bo twinabo tukambiria omonia aja ni omiru iri this is the support ira tugukone lakini tutikona Kithure na foot soldiers tikumenya niki ntije ni kukwena disconnect no na nini nonga mothaura twira niki kwena disconnect no na heshimiwa betu ana na bo aba kwenda gitio kiu na nyote ombo menya gwetu twira wa itumenene mono no wethira abate kugwireru ja ko mwana au true Kithure na qualify tinyankurukia kwa deputy president a qualify he is over qualified abati kwethira nye president but siasa ti qualifications siasa in game number siasa in game ire gochethwa aja antu aba ko negotiate bari meka gituma na president akaiwe na direct arionaga aja ndomba kwagia support yai na iroko na lemanya bari chi divide okaigwa kwina ODM 1 na 2 hiyo strategy igara president akageogwa kana rimpija arere no gwa mono ari na kuigwa kapio no nturi wini no kona etere na arwe eta na ODM 2 auga batu na ndi turenda twita yes no nturi ni siasa chithitha wa ende chietu aja siasa chia kwithira tuti support wetu gitikiki to auga gitioneka ki mtungi na nkwire unda tegera Kithure akeja gwitu kuthurwe deputy president 2027 Meru ga produce president in 2032 trust me. Thank you. Lakini nandi na kwenda antubo mutetera kenda twita route yu ankwire president ari aja thai akeja gweja Meru tigo tukuga bottom up i bottom up kwa kila mtu no ntumantu jetu jonda jakathithika tukoge agara kwawe so ango kwira bunge betu na wanasiasa betu beambiria ku defend Kithure Kithure marketable Kithure very marketable candidate ya Kithure na pokche we no kono ria abie vagai mtu umba ko mwendi kinya na ara tukuga Mount Kenya West na tukuga kwina a lot of disconnect between the government Kithure mtomba gweta na una akare no timu to na chuki atika matete chuki kemiaririe we kira kithine ngi ndona mono ikwithira paraba surrounded Kithure ta macs chau ja kuja karuma to paraba kwithira tanaja gweto kethira ibako muruma me I want to encourage na watu kinyerio mumkinyeria report mwire I work with Meru leaders ti parliamentarian ba agerie nini
nyatha iba geta kura bakarega ku supporting government machinery utwomba kuona kura buru na for sure utemo bunge omero achokete lakini tu ina antu bara bethera bena influence aja kwetu tangu kwira Kawira still remains a very influential person aria noe ita igembe aria mithika ita waria munya antu bau aria bo bareta cross ukethera uri ugu establish ground ya kwethera ugu penetrate na ukamateke president umukamatire kiwango kia vote iji umwire na ndende na 2 million twambirie ni kwaria turi aria kitikia deputy president ri wanga goretete milioni ijiri na wini aterutere rwaku Sifuna aterutere rwaku so milioni ijiri iji there is no assurance kithore oretete milioni ijiri na we na assurance ukona na tinyo apart from milioni ijiri ile akona mero kwina milioni ingi nyingi akona within Mount Kenya yeyo on the ire go surround no tukuya antu very very soba bakaugatiri ujo kithore ari ori professor wetu atuwikireo na inyawe na abati ku establish ground akaigwa maki ambiria kweja atirimane na young people atuonerie ije ni vision ya kwa support ni ojo na ojo nonto ntijethere na kogua kana imbire o gekwithira ati kweja king ground kwaranire na batwi ntia mone jete miru uga kwenda kwarania miru ntia mone jete forum chietu na aja na irazima politics is a game of number biu bingi qualification ni ujingi chi state to in constitution. Okay, let me ask you maybe the professor atonyere gitene antu ibagwate na maso right maybe sege siasa the qualification sege siasa but don't you think maybe according to what we saw maybe Kinyambere because itikira ateregeria ke deliver but he delivered na bingi don't you think yani na prove it already to be mtu umba kwirigirika ku deliver kiri siasa ite 2027 okoria muthaura jogu aja igita ria mbere ofisi ya deputy president ya kamatirwe yeitwa Karen yeitwa nini opposite ara ithere ya kamata litrare ikua mbere muthaura jogu imbijiri nyakaru kau kareo kare akaraka bonde mbira ukamatete office of the deputy president ukamate office of governor Embu ukamate office of CS wa Ojoroko ukamate ma PS jau bonde obaike mbere with all those machinery what did you expect? We expected abachinda for sure oni keda mpuga opposition ya nenyana ruku na raugerecho ale aja nini ale aja Chogoria au wa karibu gashako ajoke gitikeu kura magana jana King government tumete office of the deputy president came to an independent mind na batiko karande akachuria mtojo aretite kuchukia opposition yete na mbecha opposition yete na bori chogo nonere paka matete monka mechinka yeri mainto ba jange ja karaka wa barracks amaria nini ikitwe nau nontui batiko deriva bakedra be na area 30,000 votes tuliaja ndebe to 5,000 votes ikenda influence ya Kidore a stamp authority lakini that may be nini ituonete kwina attempt chiawe by the na toranda kwira imto tomba kwendia na to rende kumwendia to ay opportunity u ngona muthora akwenda angondo mu akwalia manto maingi na kweja mungu itikaniria jo kweja ngondo mukararia twambiria jariko wakiri charogo nkarari obvious era itikaniria tu irote yara to gwitikaniria jo bombere minjara ngo kararia bombere ma mbere north uganto bogo bisi onde ni takinya mbere north na bwakwa na ibaba ingi bateto bisi chiedaro chinantu lakini yankoire mbere north ndendo mitegere ojo Karish ule candidate main candidate opposition ali candidate okiama kia DP kiama kia DP deputy president Democratic Party party leader DP etakwa Muturi Justin Bidan Muturi yes mbere no yes aya kia yeah supporter kwa kiama mbasi na ndi party leader kyo ile ni Kivuti yes au mbere north achoke na supporter kwa kiama kia DCP party leader kyo etakwa atia Rigathi Gachagua au Mount Kenya kiama kia UDA party leader kyo etakwa William Ruto deputy
party leader okyo ndendo mpera deputy party leader ngokwera deputy party leader DP kana wambasi kana bigite party leader kitutara ande twiteo party leader kya makia UDA eta kwa William Ruto kuma wasingisho kaunti kuma Tarbo na Hari so Kindiki happens to be the deputy wa Ruto kiamene keu lakini ukoona ejire mbere north na kiama kiayo kirungikite candidate gyo support wa kiama kingi ki na party leader ku mbere north ki support wa kingi ki Mount Kenya ne jari deputy party leader UDA au magite atakyo buibo mwe etero ka utana cheupe ugotegera abunge baraba tonyete mbere north kuma miaka yoni ikenda wo ari ugo amenye mbere north urekarite nya mbenda no ukuga achindira kura magana nini rukuongo ojo ari okwira achindi I think 2013 na achindi akura igana that is how politics cha mbere north cha pena batetigana kuraja no ntuikirani na mostly ne nyoga tegere nyathiri turetete uria arungamite na UDA no uria tundungamite ya DP no ntu DP iruko arungamite batejanire akura kidogo no ntu chia ikirani ira deep wethera uraona kirani ira deep ira chiethera chiena nini ukethera kirani ejete kwenda uju that is how they play politics purely kura chia mbere north chitibati ku inform influence ya Kithure Kindiki influence ya Kithure Kindiki ndakwira something we need to work on it kibatwe tu antu nini buntarega tuchokyo au mbere north Karish ainete kuma twana tunini tukuiwa Karish uria kuina Bomuthoni Kifagio na Gangara na Mbiu chonde very popular yes athuri MCA kuma gitebia MCA biramberia yes bobode gwetwa Muminji irari thande ta muno aya Bomuthende utuo mwiri nyambere no thiu mwanka ithurano bieja Bomuthende na vaite kwa gavana for information 2022 tega ona kura imana kwa it doesn't matter na ijikene ni ngo kuri ona kura menya the point was otwa mwije na nyango kwira atire for your information kiretere achenchie ile to Muthende achenchirie ari ronga 2022 ari to ringi separate yetakonya baada ari to nya separate muntu uri twikere number 2 Duncan Boy athuri wode Evurore clan ile ogutara Evurore niyo ithero ina kura ile nyingi number 2 ya thingatwa indawa ere wa Muthende umite Muminji niyo ithero ina kura inkai na ndinyara ini uniringa ureko dawa Muminji Evurore ku na ndindo kwirekeja kuthirwa Kindiki atakinyire mbere no thigitiki utekagetana UDA twetekanirie bu ingwetikiria because he's a very good marketer no menye ti marketing the office of the deputy president ndo menyo the way to which the difference you see when you talk about the individual Kiogora ogona ndiko compare in two image kwena ogwe as a person na ogwe as the opposition area ko ndi aja okay aja to akara those two imanto tofauti ene okay aja uthayu ukario ko to direct wije no mpere tiga that is what I am telling you the office of the deputy president ikara a lot of weight ogwe imagine office of the deputy president igakamato igaikwa timao area Kethera ngo chindane arega kama to igaikwa timao area you know what it means anto both the kuma aja kunini aja kirachene gwitia monka kangaita gwita monka roiri bagetaga office of the deputy president kira ate kwenda kuga kinya functions chionde briefings kira kyo the deputy president ya a receiver au and the inspector police akwenda kuinform ejaga monka and the military chief akwenda kuijejaga au don't know what it means ndio ndorija ya about ndio bati kugwirirwa kinyagero kugwiri ukagwirirwa uka ai mtu wetu nejire kamuringira kura so ntikuga Kithure ntikuga from my point inkwelera is very marketable no nto timu mtu ena chuki mtu ena thomi mtu very reasonable mbokara no kaigwa kwena reasons akureta aja naja atiko endia chuki historia wete ko muona ni ena skando ile ko very marketable lakini manto jambere north ate achindire no nto bwa Kithure Kindiki achindire no nto bwa Kithure Kindiki deputy president
ti Kithure Kindiki kuma Tharaka. Yes. Okay. Na ndire ndendo kwira atiri twire ore agatigo bisi ageta wenka watwire kundi twire ore agomba tigo bisi ageta gwatwika nandi ure Professor Kithure Kindiki ati DP no, there is no way. Na ndire tire campaign I can tell you tweto bisi ntuko chionde ni teta mbere no thinya ntuko mo akarina no ntuko kuma 17 mwaka tariki 28 tuko 11 jia karire mbere no no kuigo bu akiringa 11 days 11 days of deputy 11 days. president office being relocated from Nairobi to Mbeere North. What if you know tuonete nya the opposition leader Rigathi Gachagua na campaign no inyo akarire nkuruki eu 11 yari nini nduje mwisho ile amatukira yani no mona death and life matter no tunande Gachagua etete as opposition leader. Mtu atena resources, mtu atena government machinery, mtu atena inya briefings. Ungetete deputy president and deputy party leader UDA. Either way, the two must come together. No, don't separate those two positions. Exactly. No point project nande. Ndombo kitabule. Lakini yankuire atiri. Lakini yankuire before nyato itau. Butika raira bona kuinyo opposition negereri nyayo. Itugane gereri nuntu actually tugane gereri point nyomwerire yonere one negereti a very strong candidate. Na bajere ba mumira nukuona United Opposition inyapa Kalonzo kinyapa Natembea kinyapa Eugene ututa kinyambere no thethete campaign rao na ndo gakinya empty pocket onge akinya na mbecha nyagwe nengera thayone. Okay. Yes. Wacha tuiwache hapo. Lakini wacha niulize hivi. Wewe wakili bado. No ntokuwa ili yetu that title. Yes. Gachagua menya na position ita na akawanwe the kingpin of Mount Kenya. Yonde kariu yani wewe truth be told nwe. Okay. Saizi if we talk truth be told kinyababa bakenda ko admit whether bakwenda kutegera the data which bako receive nwe. At the same time ukiwa no itukuona antu ba wibambiriritio mutiga na ni antu ba bandene sana. For example, ndekura na fact bandikire yake nyantike ko please. Kwina mtu gwitwa Mutahi Kahia. Mutahi Kahia governor. Alikuwa mtu wake wa ndani. Governor wewe. Yes. Tumeona urenda twaririo momo kana itoitakidi akwere uko ngigiuria itwonete Mutahi Kahiga na muntu wendene na umite kiwe right ntukwira president yari rutere rute itwonete Junja MP muntu gwitwa George kinya we no umite kuma kuo akiwa eyesight betrayal akiwa na betray I don't know how itwonete Maragu MP Miri wa Maua. Yes ametoka huko pia no ale ombere. Yes, ituonete Kathoni wa Muchomba na umite. Ex Nyeri Town MP Ngujiri yes. Wabogo kinyo wena umite ku. Na omba kunjoni kia make Jubilee kuna Embu Women Rep Njoki Njeru kinyo wena umite ku. Runyenjes MP Muchangi Karemba kinyo wena umite ku. Kagema MP Peter kinyo wena umite ku na choka ke UDA. So atuba bonde bari antubandene ba Gachagua like walikuwa wanamsupport right lakini uko na ntu babonde iba kumakiwa bachoka ke UDA no tubara paingi ke bachokete ke UDA don't you think antu bano de bakarete ndi bakona as much as itukuito kuthia opposition utike tukona as much as itukuwa mtono kingpin wa Mount Kenya na ranjirio kilo kadhale ni deputy president. Iba obatiki ki deputy president no bategete in terms of age. In terms of age. Yes. Barabatigi. Ntumba kula barabatigi uinde kula. Ndenda barabatigi yotegere barabatigi yangu example kwina Kirinyaga women rep Kasheri around 20-30 something. So ankoire Mutahi Kahiga atiumeta kwa deputy president okeja omoteka
before no wiki mbili zimeisha before president yata no na ari meeting ya Gachagua na ndikonda kuwa kae kinyete njira kingi ari au katikati mbuga no kira costa kwa nonto ibarite mbecha obvious mangava bara maingi ba kwa intimidated trust me that is what is happening Kimani Ichung'wah akoraga not Kimani Ichung'wah uyo Kiambu akoraga kuthikira no kona manto jara kuthithirwa onia kwenda okwira antege kujokia that nini perspective of politics mbuge analyze in terms of one of the things Gachagua surrounded onio ni young MPs very young ibakombo murwira ndo yewe otegera another disadvantage ya Kithure around ni akuru batikumenya kuirwira ndo achiao. What does that mean? Ogwe twe ana banini I'm sorry to say this ninkumenya bamami bo tutegera ndonaga twena ana banini rira tweta mwitune turiumaga tumaga ukona maumaga joitia monka iguru no ntwito ari na inya ora tukura yarita yari choka aja le budia jakeja jagwage aja nau ni Kithure ena akari abare nabo bari umaga baja kagwaja Gachagua yare nabo bari umaga jagaitiara wathikira menjo aria urithikira ukaigwa ringite antu 10 na gintu wathikira mukunji aria ariringe mbu yonthe lakini wathikira rindikiria aria arimbi akwaria ikuruma na kwijaga turuma so one of the advantage ira Gachagua achi position ite no ikwithira na young MPs baraba ko support na bamini na aga sustain relationship yewe ni miaka mingi na mingi na mingi no ntoke jotegera tabagasheri be na political future miaka mingi ugategera ba kindiki batena political future mingi niyo ngukwiraga na nkobera aja na one of the point kwenda bomenya arampambiririe Kithure akomba gwi position bwega na akona antu babega baka associate nwe nyano no ita Gachagua to that space no ntu kiama gya Gachagua gintu kimwe ukumenya kina chukie nyingi kinyaba ubakwaria mono bara ya lot of chukie nyingi mono chukie u Kithure na compensate yakareta antu very reasonable bomba kuja bakethera bari araya bwega na batena chuki na bakaria manto jarata kona tojo ojo eja na kwariria manto jao no kwigwa jari tojo na ojo ote chuki there is no chuki okwigwa ari ugainya ari about Gachagua no kwigwa gutena chuki endo gareta Gachagua aja ukamureta aja thai kethera to debate thai turinge to thithi ni twinthe no nto bachuki so onikira nko encourage from your side mwire associate na young leaders abachwe bara ukona be young leaders bara bakomba kuumaga bakaja tanaria iguru baja tanaria iguru antu bakainaina oto temukinyira na igira kuona space ya gweta gukaranthi aria president agamenya kiogora na mweterete aria akumuthura ngamuringa nande edu lakini umenye prof kaungeni nduke chionde muntu no muntu very humble and very accommodating muntu gatara ndukiwa atara gaceri kinya John Paul egembe south no munini kemiaka arayambi uramuigwa areti no let me ask you uramuigwa areti mbi araya inyimbi jo araya ni by the nyanga igwa sauti yawe ntemenya ende mendo nyanga okira last chio tuko no menye imbi John Paul araya John Paul no ekeja kwithura na thurirwa the youngest MP Kenya na choka thurwa the second term no antu bao kairi ikuonania ya something at least to his people to his people but to defend the deputy president ato alete tutaraja ku defend au buru kaetekaniria na 100% ugeeta ndakaje ile nini buru ithuri parliament yeje ibaki borek bangi bana ara Rift Valley kunde bauga fire si fire mpanda rekemwe kama ko igintu gya properere president Ruto kwa president first ajokiria ndaka yang sang governor Nandi daire arakenyeria I think 43-44 ajokie very young aba associate abo aboneria this is the vision which mto yangu gakara nani thayo kamberio mboneria this is the vision aja ni onkwenda na make sure ko banacha batonyo so batonya petra ibaje tuna ndawa yao iruto na niyo bakanyunya rionthe na bamberia bamenywa baigwa neko boria na bamberia omiendia ende baba bange kwetu the opposite MP ita John Paul ita John no ita John Paul na Pato no ita John Paul na Pato no those two ita John Paul na Pato tegera bunge bamero baraba ingi they are late 60s
lakini nandi no tikindikio bathurire no tutwa niongo kwira nandi an opportunity atiri niongo kwira an opportunity athikwe jajo kia cheupe etaka ikiana are kwao Meru akariongia Meru kajuke women rep kamenyeke na mtu uria ngo support iyo niona andi dawa endie dawa agikinyago kinyara ange nini turiringa turiuga kidiki ageria kuringwa inya no moto wako momba yes na ikio toto ni otire kinya ke meritarire ro kwaraia defense force bekaira antu very young ikenda bomba kurwa ndo etire agwa ne akuru abakara baka provide with knowledge na wisdom nini babange bomba kurwa otumba compare oni na rendikiri togekanirwa aja otire atikinya nkundi arekia nkundi na agwire oni katemwe ikugwithia arume batano yes no menya no kona nya youth bongwa general population deputy president kindikia benige jamono box wigagua box atire corona kuru imbio youth mwanka nyari mwetha na era na ekoro akaigua na akururire kwina pe mucemanio ne bakavuga box akauga hata nyinyi mnajua hiyo gakurigara ndio kaigua manto wa box kijaba ya yuba raba tumite trend Kenya ere onde ti akuru na ekuru so kindikino kumba ku engage na nya background yawe kwithirwa atwire ari lecturer university na deal te youth baba so nomba ko deal nabo kubaga na is very accommodative is probably even too accommodative utumundu na is very humble na ina strength ira kindike ne antu baingi batemeona nontu is humble kainyagia akena manande nika kwina manthe na deputy president inichewe muntu we mumbere jwawe people change muntu tinenda go mu encourage ya checheni akaja kiburi ndikwenda ya kiburi batage authority area ya kwithira rionthe ena antu na ndi ogwa ri tha indi gukura ya ituko discuss about the future of deputy presidency kwithira Meru no ejete amu defend apart from ogwe. And that conversation has been there atina aru yambiritie for almost mieri ithatu ina itano no eja uigwa mubunge agukaraje eja ugatiri batuki ya Meru chairman wao imbije irendikiri binya ba on press statement bera president weja guita gitike getu to withdraw kinya those young MPs okuga ogonyore adia wari uri twister o twikia watu kinya mwitone o tumiria mwitone o tucokia rojine na ndeto rojine o twira augaga atiri oni kinyete au nyago kinya kitike deputy president ni achievement but no turenda kumwona president exactly uno tukwenda na arenda ethire president ethire na foot sonja baraba kamutetera na ndakwira yu inyaraira na achievete yo inyethira na mixa na akuru no na kina Babu Owino Sifuna ukona yani people who are relatively very young na ikio to myoko ne nyamo ndavadi atego progress no ntwa ari associate na akuru batena power iri young people yanabyo na ndario wanko marketera young people by our space nene ya kwithira ibo bakethera bari aja bari rojaira kitiki gikinya gwetu na gya kinya gwetu imbije kuga change lakini wewe orikane kinyethera ibakiriti bonda bakiri no ntuntu kwingi ndigirwe mheshimiwa Mporo Aburi akiuga atiri oni ndeketu tam no to what Professor Kithure Kindiki in case of anything any changes bo imbigetu by the that is one of the nini na ujo o ari Mporo iworia na nara ya message ira kona ni batere na inko mwere ibwa gathera na itira statement katayo ko support kuga gento takeu na ndi akethera na ndi Mporo na ugite rendikiri akethera na ugite Kathuri Murungi akaugira na ugite twithira wetiere go kama twa bari uga antu bau bonthe ethire wetie very strong kinya antu banyanza beta bari negotiate bakamenya giki tata twitite gukiona with simplicity ere thai ba make it a space na nya hojo ako make a space that iba ko andimate giki no gite kite niki why should it go adu tutu kuga atiri na antetere MP kidogo kinyeketherwa bopatia kiao oe tere tabasha kibo Ali ako batatera ndo kila mtu apewe haki yake MP bathithire press conference ri gitike ODM ambiririo gitie kuma tene na bauga gikeja kuma Meru au ne bakathiranirwa no kindi bauga bo be au ne ntu bakindike kindi gake ja control popate au ibaugire bo
But I want to support what you are saying. At today, kinyatire Professor Kithure Kindiki gwatuika nwe ukunenkerwa giti kia DP nuntu no ri munenkerwa te Gachagua. Bakuthithirwa ithi baku subject to test chion the UDA gwatuika Kindiki nwe the best place, including kinya research ithithitwe scientific ila tu gwatuika nwe the best na nwe antu bonde bakwenda no Kenya bakwenda elected leaders baringire kura kwanza ba Mount Kenya baringire kura 64 bana baringira Gachagua 60 baringira Kindiki. Go bare pale na imani irinthi ende yu mbunge ndiru nontu iri Ruto ari deputy president abunge ba area ibo bare na imani ende to bare othai ibo bare na imani irinthi. That is my honest opinion. Then lakini ba ko wa replace wa bakai then bakai so ibo bare na imani ende Mumiru no atuike deputy whether kinya MP baki ko ibo bagwitikia Kindiki no atuike deputy president indi ukethira ko MP ba Meru bategwitikia Mumiru no atuike deputy president. No kuona so ngo ndo support but you come strongly na te MP yake inya kinya all structures. Yes. Njuri nchekeri kuita ya akuruba gikuba kiama ya baembu ba nyangi ndiriri na bara bangi bambere babariria babera nandi thai itu twina njuthire yumba kuria Kenya. So nuntu itu twire support kinya thoni betu na aria njuni butu supportere o itu supportere Kenyatta, itu supportere Kibaki, itu supportere Uhuru. Kinya Gachagua riu ari deputy to mu support Amiru no baringire ari running mate, Amiru no baringire Ruto na Gachagua ari running mate kura nyingi muno. In fact Meru County ne eri number eri among the eri number 4 Kenya kura. Tharaka Nithi in terms of percentage no niyo yari iguru nya counties imoche kwa Ruto kenda babera nande nuntu ituturo bo support riu twikirie ningugi kinya tu mwana ojo wetu tuigwa sauti iwe kiuma kinya leaders bakira itu bara batene nuntu kinya thro na retire from politics ate retire tene ta kuria ni tika kuga na retire tene nuntu ri tumona state house eta kuthithia no bi state house ari elective politics ichonku nya kethro ate ke elective politics ena influence ewe ena sauti kinya professionals kinya business people kukethro tu nai turiendia tukiuga deputy president kana kage turi thaijo kejotegera nundu ndakwira twita tugeta tukathiurukania na antu bau bangi tweta ithiro western ithiro iruo Nyanza ithiro coast Ikamba northeastern bwakara na bogu irigithitie bukaigwa ria ground ikugita atia ikuga butethetie buri antu bo bici ukaigwa bakiuga atiri mutungeri uyu gwito Professor Kithure Kindiki DP is very visionary bakona na promising bakona bakamberia kuga ujo akejo tugwata jante guru atwikia kuraja no kuona na ne igwitikirika no menye siasa iche irundu kuri antu bare kirundu nyage kwenderwa Kindiki ari kirundu gya kwenderwa na reto twe wigagwa kinya bara ba mupinga opposition mbio wigagwa bakiuga tiga manto ja sautiewe uraigwa bakiuga gintu kingi nandi ari kirundu kinya acceptability levels chiawe kinya across ninjaga nande what is saying to a very good product very good in the market but a very poor marketing team. Muntu Gachagua was a very poor product kakaranga iru nyaki chunguru kachumbari kenda no ethro akaga ya muchamo kiri antu but you still na have good marketing team yomba kugeta ate na still enabo monkada ye enabo lakini na ndetha iji au no kwendo mukararia akatwaria uma kinya twitara kingpin wa mbio wa Mount Kenya. One, the top most ranked leader Mount Kenya is Professor Kithure Kindiki. I agree. In terms of Tikira, there are two different points here. Ati ambuge ono ndo nkuigwa na ara weterete kwena kingpin na kwena topmost leader. Topmost ranked leader Kithure Kindiki. In terms of the positions, the position he is holding. He owns the seat of the deputy president. But in terms of influence, Gachagua, trust me. Nataka, you see, only from the time we go until biased. I can tell you, the most popular party that in honest in Mount Kenya in DCP. Very popular.
na imbije because I'm one of the person betikirite akiri akwa itikwenda igurwa itaburu shift yuma kila mtu athomete ukuthikira nyanda eta range inkuigwa Gachagua inkuigwa Kithure lakini most of the time weta na angi ukaigwa Gachagua is very popular in Mount Kenya lakini being popular kwena nafasi irio tumba kumuita that popularity tukamina miaburu igokira nafasi imwe ikuonania chuki ya kwendia te ugukari nonto chuki ni kwendwe nyingi muno ikuonania atiri kinyaja agutwira na ari no opportunity ya kwithira na tuthithiria ate ombere gututhithiria riri ario etire kwithira ku build product ya wewe enka kwithira no agwikuria that ni opportunity twinio atuitikiria atiri uma ikenda to work na ule tumba kuthithia mikakati to improve product ye gwitwa Kithure Kindiki ni unkwenda tugo na ndi muthaura na ndi we na kwenda gutwi kuaka mtowe no tunagwita ofisi yewe endi nyokoria antu bairi bathatu ari nyathai ukaboria niki Gachagua ni ate okuga Meru na support erinturi kinyato ko gake Lontore ko na funu na chokete kithirikari na inyoke utegera na arua arwariro na arua mbona nyamo mheshimiwa Mpuru akimwira ukethira na John Paul amuroketha no kwenda choka kithirikari you must come through me uti shortcut na nyamo mheshimiwa Mpuru kuona imwira mato as such statement na ndiri no let me ask you such statements those are rumors ithirikari I think from my point of view ambuga ithirikari desperate kuchwa Antonini barambirite kuga mukonji uma auga nini as we speak na arua Rentore Coast na Gachagua in fact mantu jauje Gachagua je Coast no ara planet no organizing secretary no aja planet those are in government they desperate and for sure they are desperate kuchwa attention ya nini in fact kama kwa mtomba kuchokanga ke nini from this side nini uraba batikogera mono itamunya no mtote kumenya ni ari kwari like utimenya ethrende je kana ndeji uraba omba kukwira ungi itakiogora oni mpomba gweta nkauga Kithure Kindiki nkona ye mto mwega tukamo market endi under condition bambiria kuthithia maendeleo aja kwetu no tukui maendeleo jati kuendelea no tutitonya kibo batiko tuthithiria maendeleo kuigwa muthaura ariuga atiri ngugi chikambiria turianda ngugi chiambiria twambiria kuona ngugi kunthe njire uchi pending chiambiria gwako ikenda inya tweta tuga ara turi njire ichieja no tukithore ario tuzi oketokera mtu u antu 10 pa kwambiria kuona sense aja turi ndamu eje twambiria gwakirwa no ntuba Kithure ario agini nande twakira tutithithia maendeleo tutithithia ku sell product ya Kithure tumigeria ura tukamisell tutimo defend tuti antu aega as Meru na tu an opportunity ya kwa president by the only route Mount Kenya ikaona presidency ibona deputy president in this election baga tuti for the next 10 years for the next 15 years tutiona presidency 15 years from 2027 tokea to tindiri tindiri tokaumara ya ndo alicho tena influence miaka 15 yes okay but gatuge atede all said and done I hear what he's saying kiri leadership Meru kwa hiyo ikabwa support ile tukumira na anko ndo kwira kinya batwire ukaigwa muntu na gukira thine ya Meru karokira bara beguru baringa mutwe kena mandi baba rindi na bona nyowa ka gukira no itie na ndo abona u itie nyabu no abukirie nabo bakita maguru kenda ngana nabo tuli thine weakness na ne community na tip siasa na Kenya biashara na rakunda tugeta Ameru bari thine na tukenda umithiria ridi twatetheka no I can tell you nukuona kinyaru tojo uri president tekari muraika no geto kakarana kalenjini bwega iba kwira ituije muntu wetu nona lakini iba kumenya vision ire bene as a community dream ire bene as a community kinyware weaknesses ya binadamu ya bangi utekarigwa bebwira ruto na weakness fulani umairia iwi nchamba yao uru akeja kojo imo yeja gutuika presidential candidate oji gontu terigira
giko kiambo murega kiaringira Kibaki mbere kije kuringira Kibaki getete Kibaki general Kiguoya no tukiona matiba no kabaumeria baguo utekyo Kibaki abua bajo muinganya Nairobi Bahati constituency eta kurunga mothaya Kibaki arunga ma Nairobi ni athuria ire kwa mbere eja guchoko thaya bamwitite general Kiguoya bakuja kuona matiba kugwatwo stroke na lose strength the mind bona the tegemeo yao Kibaki bakara nyuma yao bauga muntu Kibaki na riria Uhuru agutuika bakucindana na Kibaki gikui kia mregere Uhuru kia thura Kibaki agutua gwita kuona bona Uhuru ore turaregete no twatigwa noe na weakness cia wire cia tuma bamurega bakara nyuma we bamwita muthamaki gacegua flows ire nacio cia character cia behavior cia inya kuthugania cia mindset ni nyingi is actually ukejo mutegera is a societal misfit define it bwega magijare na jona minithiire ne mingi lakini gikuge kuja kuona no atuike deputy president ya karire nyumewe mwanka bejo kinya rimwe beja kuona we turageretie kuringa kaskanki spray no gatika nunki anto baigwa lakini muruke jo kugetate yo kuingia Direka jagu amberiria kura ko ibo batongerete no tunyo bari bakuona wote no akagitate na ndi Kindiki is a good product kuigwa kiuga tu muntu umba gwitenya kwenderia antu baigwa ndoni batukethira antu betukwina gaci kareo na nindi twambiritie kumuchwira magi antu atutro tukimenya hatiri muntu twakara nyumewe ugakiria uga kigerio kiawe kira kiumugia 2027 Kindiki akeja kutuika running mate Ruto 2027 Ruto akiritaya onto thura kwa president the second time ukale mdak Ruto akiritaya muntu ya Kalonzo akethirwo kura muno Mudavadi okura muno Gachagua akethira akwendia Chuki Mwanka antu bamumenya akethirwo akwendia Chuki Mwanka ya muguri aya baraba kethirwo batigerere unandike uthine ibandinde nyoro bababo wino bakindiki na no akethira most no kethirwo in terms of experience yes a sitting deputy president to serve the second term muntu twikite senator majority leader senator 2 terms majority leader na deputy speaker wategere experience ewe na nao atuike deputy president miaka eu 5 Ruto we mwisho na age ingi Gachagua na aria kuria iri na ingi 3 miaka 8 mtu tuikite deputy president miaka 8 na tuikite senator 2 terms atuika majority leader senate atuika deputy speaker senate bakona in terms of experience na profile na imuntu ringa siasa ikogeta na kinya siasa iche irundure mwena kirundu gya kwendwa across utu muntu ungi ukethirwa ali iguru in terms of popularity ge presidential candidate 2032 na Kindiki lakini 2027 no mwanka kuruke ni 2027 yate kuruka ni untu bwai ni untu kinya bwawe wenka kinya kuruira go imujeri no mwanka tu mujeri tu muimberi na nteko uteno wita uga Kindiki bure muona ate wigwa antu bakiuga ate na thoki so gintu jake ugite na inyegi tware mwokendia tware magwita kire athoni betu na aria tubera atiri tubu support muno nya tutwimbirie ni digri kenda gutuika kura ire igutarwa cia Mount Kenya ichi utarirwo nya Kindiki Gachagua gatwaria umanye thora na kugo u no muthiru ukona nya muntu kumatokwa twitite political season tutete gitara kuringa kura ukethirwo orikio u atongeria that traffic itebwirite kwithirwo iri from Gachagua to other areas ibwirite kwithirwo iri from other areas to Gachagua ukethirwo iri strong nontu no urebo antu bokaraniria kwi na Gachagua irio bakumenya imuntu muthemba gani na bo gonthe bo matukane antu bari ba bande ne bakona uyu muntu utumbo tutethia nontu Gachagua Chuki iri eneo bangi bakona batigitate batiumiria ukaraku eneo number 2 nyo akororia I can tell you ukarigara muno ukiona nya Gachagua achokete thirikari-ini ni untu bwai Gachagua wambiririe ukirithana na Uhuru ariku aria Mount Kenya kiri opposition kiri united opposition aya Uhuru na kwenda control ya Mount Kenya I mean your opposition gutuika no control hiyo ni interest Gachagua eneo Uhuru na kwenda gutuika no kuga Mount Kenya rutere ne opposition hiyo ni interest Gachagua eneo
interest ile onde Uhuru na kwenda gukiria kiama kiawe Jubilee kithirwa kina inya Mount Kenya Gachagua ni wa kwenda gukiria DCP nukuona Uhuru na kwenda Matiang'i Kalonzo no Uhuru no na kwenda Kalonzo no Gachagua kwenda Uhuru gwatuika agachunia Gachagua muingege opposition ndo Gachagua paritana na Maruru fuelewe driving force we Maruru na Gachagua Maruru jara je fresh ijo awaki against no awa kinya muntu Maruru jatene nundu Gachagua ujo no twira atia Uhuru ria muthithetie atiu arunga mau TV ni akauga Uhuru angamwatithiria ngaskara angaba muita mbere nguo mbere yana ngagitabura ena Maruru muno warikana yes lakini mau atia muthithetie shwari Dizeria como quote no toneo wantu biased on your opinion. Antinyo mwara ni unkuga tere I can't ntekuga hali na ntekuga yakwirau. Ndokona. Lakini Uhuru nejere okinyare mouga mutongeria wetu Mount Kenya Uhuru Kenyatta. No kana beja na amberia kwaria ja mega muno uga kaire tu aruma mutongeria wegita riu. Nuntu Maruru ja Uhuru Maruru jatene Maruru rire bari bakuriganwa Ruto kenda Ruto na ndebe nywa mwero jatipi kwatuika Maruru jare fresh ija Ruto ko murita gitene kuja Uhuru jare makoro ja kuredia Uhuru agasuneria Gachagua nderea Maruru jare fresh ija Uhuru kenda hapa ni Uhuru nuntu ni opposition hari Maruru ja kamureto wariko wake thirikari kiruto choke wamberia kuigua atiri Gachagua jamberia gwira rira ringi atutare akiama tutetekanirite tutagetire kure ni Uhuru no Jerry ambere nkurombe ni ankurombe after mweri joe nana tu invite ya Muthaura tuijaja tuone mantu jaraja kethera jakari tuenderete thai DCP ne kajukia bunge baraba ingi Mount Kenya trust me yes DCP kajukia itonete ibagwite bariki United Opposition right lakini wategera ukenda kutegera ndene muno nukona yathai Kalonzo nukona nambiriti kuambia ODM na mwambo yiro baambia yo berangu ateni mbaru nonto ninda supported Raila for 15 years na kethera Raila uatio thai then kinya babu nchokerie ni guoko that means kinya wana kwenda kitiki kya president Gachagua on the other hand na ile kifua ya no kuona no omba kurita that candidate in fact ndio ndio kuingia kwa kinya kwa tuka kwa candidate bata kurita no is fit to be a president of which itokomenya maybe ambare awe record itokomenya regeta but maybe he can lakini kwa tuka omba kuromba gitikiu na Kalonzo still na kwenda gitikiu United Opposition baba angia kwa bene vyo kina Karua na bao Karua uwe ngona kwenda gitikiu don't you think by the time tukinya 2027 atu bagethera ba kwa thukana the danger kwithira bakathukana president Ruto agachoka na agachoka atena competition endito ntegwetikia Gachagua is serious on the presidency iketo myo kuigwa aria manto a Mount Kenya mtu very serious on the presidency abati kwithira arare ya manto ja Kenya Gachagua aga support mtu the fight here in between Gachagua na Uhuru Uhuru ali support Matiang'i Gachagua aga support Kalonzo you know the fight irere onene mono na bendere yao bando Ruto na akona presidency kwithira Kalonzo arigamba ya ODM ni advantage ke Kindiki ndo Kindiki ageta ODM ejere inya divided kureira milioni inya tukwenere milioni ijere chigeta kiu Kalonzo onde kuretera solid block betikiria deputy president nongo kwera weta sandile nyameya jamo kalombera meya jamo jakare kai jamega meya ja wendelea kuja rombera ikenda ijendelea u nontu meya chokuria mwana wetu but my wish nontu siasa competition ibethera be united bakarendi karob nania atike nini kifua kingi nenya Uhuru atige gwikumia mbecha nonto kiria ku support la Matiang'i aruga ngaita mbecha nyingi munini ora nkuigwa inside us bauge bakarendi band decide on one candidate
kenda twete election ini ara batikeje kuga twachindiro ora uga akauga 1992 twachindiro nontu thirikari turetere Kibaki na Matiba ndenda batonya bonde ojo twithire twina pro government candidate who automatically President Ruto na twithire twina united opposition president ikenda twita tuga nande njamba icio ijiri chiitire ethere Kalonzo inyawi marketable in our place ankwire Kalonzo will be very marketable within our place Matiang'i doubt ethere na political space ya kwithira na run for the president. He is not mature. In fact ukeja utegera nande ugategera Matiang'i abati kwithira thaya ari chwagore agatonya deputy president ikenda kinya 2032 ugenda achwete either indaere deputy president kana indachwete giti kia deputy president. From direct minister of interior na minister of interior adithite meya jama inge tobati ko question aja na ito jene tabatu amero itobati ko question about mwana wetu mbije ore urire. We have a serious question. Bona arimo munyare moreta nkamuria niki utomuria mbije inaetere nontui imwana wetu urire aja nonaga nyinari umaga aja ageta maguru monka nini. So for Matiang'i tekona Uhuru nindia ko support oni to support Kalonzo ya president well and good no etwaja to support Ruto atonya. I have some doubts about nini Ruto na bati kwa confuse things ikenda inyawa ya electable inyawa candidate chewe it very strong non to kwithira atirambiria kuleta development tha iko na attempts achileta tone inyingi na titie ya kwithira turereterwa chiambiria chirega kwithira china continuity ni arete kwambiria thai twambiria kuona njira chirelemwa ira chitigiritwe tathai ugeta kithaku njire kithaku yakawa kithaku aja town kithaku monka katheri njire ukuma president Uhuru akuma itiendelea are tigirirwo nio iri thai withera mabarija mara mwira jekiri so ituko baromba bambiria kuja ground na gutwitira ngugi ikenda tuga atiri at least tuli kuthurai witite ngugi ngwire atiri njeri uti muntu kire opposition uguchwa thirikari antu bara becho into mwanya Kalonzo akinyiti ale uga akuga na kulimo no ate ona chance inge kuromba president ko arenda kwethwa presidential candidate na nyabo ale ko mwethi agachieria Wiper ati kuri kure ile kwa kona no ntuna kumenya ini risasi ya mwisho kiu kya guchwa ikitu muonere Gachagua no mwira akamunenkera no amo support president no abatigire DCP te bionde bya Nairobi bamuti kia governor kia senator kia women rep constituency ya Nairobi 17 baju kia 16 batigire Wiper kemwe ere mbakasi ere rai na MP wetagwa Mawathe ali that desperate bunka ke ayo presidential candidate aya Gachagua no alichwa abunge pale omba kuona na DCP ewe eje ku negotiate abo thirikari nerekeja inyethirwa niu na nda kwira ukarigara muno Gachagua na DCP ewe either pre or post akeja thirikari na kiama kiawe anegotiate aringwe percent no shares aringwe shares ciawe akire niu na ikia guchwa abunge bakongana ku negotiate shares nyingi Matiang'i nwe alichwa kugeria ikugeria tu ona nuntu inywe ngo ate na imani na wengo ya president lakini Uhuru no kumwira ate ugo no tugite ate no tugo front kinywe kwigora muthora aria mwe gathakara ero opposition ali bana raisira muthongi ale kwira bondo abategero but the strongest candidate in the opposition ni Kalonzo na kaya president Ruto a very strong competition on to Kalonzo atu analyze Kalonzo no for a few minutes Kalonzo no yes no kona na kwa na tubanyanza Nyanza wije Kalonzo na supported Raila for 15 years kuya nto karande banyanza bakauga tuka support Kalonzo na kwa baba kuga tuka support Kalonzo Gachagua ateo bale mweta uwa chuki Kalonzo Kinyaja Meru na some influence kidogo nonto imtu tukwali almost the same language. So President Ruto akaja guita
Kidiki from the deputy president. Kalonzo na kona support inene within this nini establishment ya Meru. Kalonzo imukuru atuliete hinya ate na chuki nyingi no ngakiambiria kwendelwa chuki no ubonge benwe. So basically I think candidate ya Kalonzo ni ndongi ya compete na Ruto ikenda tuona ule aka win. The best candidate in a win between them two. Okay. Yes. Angonie Kalonzo re wire on goal ya kugambia ri ya kugambia ODM. Didea President William Ruto a supportere Raila ke ODM. Aitire akalenjini bagi supporta au Kibaki. Moi abaikete Kibaki 2000 moi akibera 2007. Moi akibera aba support Kibaki. Ruto na naye akatire his political teeth kenda tuikana ndi politician kila mtu akaona huyu si mchezo. Moi akira Kalenjin dingireni Kibaki second term. Ruto abera hapana tuiteni Kiraila. Beta bonde Kiraila to the last man bamwitanya Arap Mibei. Na dide Ruto asapotere Raila. Raila became the closest kwa president na irio ija kwejera kuona giti gya prime minister. Na ntubaluo nyanza ibaije muntu obateria bakwireria giti na bona inya giti kingi. No. Raila. Kalonzo Angkori supported tera kinamba itazauje datu magwa mbali na giti bali nya 2017 nya 2007 Karole enda kwethia Raila ate agwite no ari number 2. Cannot support either from Ruto ama from Kalonzo Raila ate number 2. Lakini no sustain it that support. Open minded from 2013 to 2022. No ala supported ni for mimi yake mingi. Tuko rega riwi Kalonzo lakini ndiko inye Ruto na supported Raila kana tamu supported. Lakini support ya wewe ya short term for mchikoria na newe fata mu support ikienda hii na kuga bwega aitaka regins from President Moi abareta kiwe. That was the intention. No komita okomekira bwega orekari endo wetu ajukete na unko ile kinya 2022 okaja kwa analyze kura chia Kamba. Ibo baringire kura nyingi in terms of turnout Kiraila nkorokie Raila aringirwa Nyanza. So there is a friend obati kwethera oni ni na no kuigwa wini nini mama inda ariuga atiri Kalonzo agature muchore wetu. Na bo aringi kura bale bakuga atiri dire Ruto atu support iyo tonere no gitigia prime minister Raila onere no gitigia prime minister. Airo retere no. Unfortunately na unfortunately Raila hu atu Kalonzo mu support kairo na president kuzo tikingi kinene Raila akona no kiuga prime minister na support ire ya kamera through very well ni Ruto during that period. So kinyabo ba ku appreciate ku Ruto abaunirie roje no kuona so roje Rwanda. Okay. Roje Rwanda. Tiga murume. Please. Tobe ngiro mi unene ya. Done. Okay. Kata diregerie. Kambuge bobo ari bwa nyota we statement era umona arua. Ya kuga nyota ya Meru, Tharaka Nithi na Embu County ikadi tariki 22 cha Januari i Aramisi yes. Nairobi niona ndina bara bakagwatithania Kenya na counties cha Kiambu na nara bunge bwa Masaini ile area itagwa Nairobi Cosmopolitan irojo tariki 19. Okay. Kwa ndo ba Meru nyabu boetere kufinya timu kwera you have received beneficiaries of course. Ibachi jara bali bagwita process na nyandira beta process. DJ through I think mbale tome to Meru. Rabeta process yu chanyo tako hapo go scam bali jisto hapo go scam bai bwa training mbese ira boetere tai hapo go scam na ndi kwije ira to bakoria tumbo join atia ukathutira ngari Meru irembu na kaitite so na rira yukari Meru kuga beba utkwenda kuruta ya kinyembu uri tukathuta atia utitetheka that point kwa to ira nto bona initiatives joinini initiatives cha thirikari taka kwende thirikari ni to twinde everyone uo tiona join ukawachiuria ngawoni anga ndio na ari
thirikari ni muntu wonde na thirikari rero ne gwitira kinya ugutarari mutongeria opposition thirikari ewe no iriku president ewe no uriku deputy president no uriku na baritira ngugi ya Kenya bonde bate kuria kiama giaku nambi na ni ukubwirite gikatiba ubona initiative join tiga ko kararia mbaria kintu kidogo kia buri Dasta. Sawa tu wati tutimiru capital city le kwa ndo city inkuga ibwaga ni opportunity twaewa ngoja kwaria na inchi ba miru inkwitikia to kwaria siasa injega tutiareta chuki batwe taura mbugire na ore ompi introduce ingo chwa gitikia buri na ndege chwa nontu wa ura tutigiri nyuma batu ndiratega iranko na miru ona maendeleo rira twari no thimenti nkurukia rira twi buri so inkuromba mwananchi wonde wa buri uria ati register kwa vote na to buri peke ni Meru county onde to register na barabe na kura kuraja Nairobi tuchokie naja no ntu kwenda okuria Meru na ne batio kura na ikenda twithira twina bargaining power nene tweja buri tukwendelea kwaria bo na ibago tukaribisha bwega batu utithira twina chuki mari tutiura mtu uriku na twamura tukamura na performance yawe ibwega na budharimo. Thank you. Nawe, I wish you well. I wish you well. Thank you. Thank you. Kura mbugite ikurombo aki na gusupporta na bara bakurombo. Tete kura buri. Nontu kote buri ugotiga ngawikia ngugi marombe nyani mbugi ibwaga nontu bakoya wakanya kaka. Kire Meru TV na Thiri FM bwega sana. Ti kawaida tugeibwega kiri kuma ene management bahabwi kuru yonde kinyerete ona kwa TV ine lakini ikaura TV ete ono ni watu bere ibwaga ituchokia nkatho cha mwanya muno na tuchokie katho kirinya mwathani uri iguru ni tubotu ikariko au na itoeja kwa kanya kangi na kangi tugeta na mbere kubwereria jara thirikari kuthithia ritu ina kanya kau ondu kuira gwa atura itija bibi kuraja antu bate kumenya kiria gikwenderea itoeja kwa kanya nkuruki tukaromba na twire ya Meru betu nabo kinya bware kunde ori thirikari utuga ne muntu honde waigwe kithithia gintu ukathikiria gituma gia siasa kiombo gutethia kioneki giaku project cha thirikari chieja chwaethero ni yombo ku benefit tonya ukathikiria siasa gituma gia siasa rimo gituma gia siasa kiomba kuja gia gutethia kwi wewe riro akajoin nuntu iskam nyota na ina nde aramisi bakinya inyo bero you have received 22,000 ure no irio akamberia kugitata irio akamberia kugitore urauga you have received bazu kiongozi angimwira atona na rire mbuga jathithe gwo we ona iskam na tuge atiri twaringire thirikari kura nyingi tukairua twambirio miura witite okamotito kamaruturo wito kamadina mutujure kana na tucautura twega rine gita ria kugitata ria kuthithirua maendeleo ya thirikari na the best way kuthithirua maendeleo ni tikuija na tikumiura ikuona kiria tumba gwita kio luckily twina mutongeria deputy president mwana umumiru umite kiri mugongo jwa Meru tukomba kuibanga bwega tukathuranira inya kiria tukwenda za community tuamukinyiria bwithiro buri untu rahisi muno itutige kuga Meru ibagwatanire kurega kugwatanira rini gita tubwirite kugwatanira twinde atongeria bonde bakaria mugongo jomwe bathuria kura na batithuria kura kinya wakili mutongeria gugeto tugetekaniria bibio tukwenda kuma kithirikari bikeja bikanenkerwa mwana wetu niwe kinywaga tukuthira nontu intubire be thirikari bi kuthui muntu wonde aka make sure tugukutha gigukinya bwega na ndiba tukinya coherence ongwa ya gwika mathugania amwe twita tuikiria thirikari rimwe ni kurema nontu kwiwe uti kwenda kuona ore ungi kuri uri uti kwenda kuona ore ungi kuri uti kwenda ore ungi ukira na twitikaniri itithira na iria nyaki na tugutugatura nthiguru neji forever and forever wo twitikaniri ginya wakiri arumake aware uri ungi mutongeria arumake awitithira na iria nyaki na uri itithira na iria nyaki no uri ati tura forever na umenyerie na umenye mugongo kana ukethira uri murithi ukethira ng'ombe ciaku ni iria ukamake nagwe
umenye ukanywa ndubia rua turungirwa no monka wethiro wina tubio tujao gukinya ba wakiri bambiria kumira na bakagitate bakaringwo itu tujao ntu ibo bagakamwa ruju kima tihuma na bo iu igo kamo icho ruju gugatuika kinya igikirwa ndegwe 10 kana igaikwa kwa mubandithania maita 20 itiona njao kaire ikuthiria mainga maciara. So thank you very much na mwathani abuthari. Bwega sana, thank you so much. Kwena mtu gwetwa Faith Nkonja, thank you so much. Mbweri Mbasa arembera cheupe, salimia rafiki yangu sana Muthaura. Mukethe kama na mukethi muna. Yes, kwena mtu gwetwa Morris arembera Vincent Gikunda Kiongo. Bore tuko sawa na Vincent Gikunda. Okay. Thank you very much. To change. Kiogora as the change. Okay, sawa sawa. Annabelle, thank you so much. Watu ni wengi, ntomba kuthoma yonde thai tafadhali, lakini timu SMS bwende rutero Facebook SMS. Urantomba kwa SMS yeku poleni sana, kesho pia ni siku, lakini bwega sana na tuparwa tomba kwa twina runa barabara ndaba tumete SMS tunawa appreciate sana. Atageriba Meru TV adikiriba Thire FM, thank you so much. Na tunya babo kuthura burina batu kumakagita karatu ambiriri na mwanka thaitomba kwa tukithirikiria rumuri rwa siasa. Mwathani akothari mingo tikio chokurukiuri gyaku na njire mwaka nerenge akirima tujonde ira tukwithira tukiariria ntukwena na pengine kiri biro kithirwa urati uragi no tikumenya romba kuthirwa gichokirwa. Gakwendera tukupo thongi na bujiride rumwe mwathani na nya babo bure, thank you so much. Kuvuika na bokeya si kawaida. Mwathani abutharime sana. Ibwega sana mutegeri wa Meru TV mwankira ntukwingira tukatrima na kaire bitajeri. That's all.